Balerong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpati, mempersembahkan sebuah dialog adat dalam drama berjudul Di Simpang Duo, karya Yus Datuk Perpati, dengan sutradara Yus Pilihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mako tarangkeklah tangan nan duo, tarasusun jari nan 10, tatunam lutuik ka bumi, mahanta salam jo sambah. Kabakeh niniak dengan mamak, kapado bundo dengan kako, sarato dunsanak kamanakan pawarih sako Minangkabau. Sajak di salingka Gunuang Marapi, salilik Gunuang Singgalang, nan sailiran Batang Bangkaweh, ka tapian Singkarak jo Maninjau, di dalam luak nan tigo, di kuaso lareh nan duo. Lapeh ka rantau ka pasisia, taruih ka taratak Aia Itam, tibo di sipisak pisau anyuik, dalam daulat Pagaruyuang. Kakian sambah bapuhunkan, atawa salam batumpukan. Batanai carano basa, barisi siriah jo pinang, sarato rokok nan saguluang. Bairiang pita sandiwara, judulnyo Di Simpang Duo, ditatiang anak mudo-mudo, Balerong namo gurupnyo. Mamuhun rila jo maaf, maharok doa jo kaua, mamintak tagua jo sapo dari rang banyak di nagari. Adapun kanduangan curitonyo, ado saurang kamanakan banamo Insinyur Maspar. Anak tadidik tapalaja, ilimu banyak, sikola tinggi, mamangku titel sarjana. Walau tabilang cadiak pandai, umpang ilimunyo tantang adat, indak patanyo dek nyo anggak, indak tahu mangkonyo anggan kapado adat pusako usang limbago tatagak di nagari. Gilo mahamun manyuranto, sarato mancacek mancaraco, duduak tagak maupek urang, manyumpah kian kamari. Salorong kapado mamak kanduang, bagala Sutan Rajo Angek. Mamak tunganai rumah gadang, mamak pusako dalam suku, parik paga rang Caniago. Pahariak paantam tanah, hawanyo pantang kalintasan, napasu pantang karandahan. Baliau tahu tantang adat, mangarati jo istiadat. Tapi nan dapek kulik arinyo, nan basuo bijo sapahnyo, namun isi kanduangan adat baliau kabua tantang itu. Jo adat baliau mangapalang, jo sarak jauah sakali, kunuli jo undang-undang. Mako basabuang ombak di lauitan, kileknyo barapi-api, guruahnyo badantam-dantam, alamat ka turun ujan ribuik. Tasorong biduak ka karang, dikayuah mamak kamanakan, sampan ciek kamudi duo, sampan ka hanyuik samo ilang. Dek garak takadi Allah, untuang ka elok maso itu, datang pincalang dari tangah, mamapah biduak ka kualo, nangkodohnyo Datuak Parpatiah. Pangulu andiko di nagari, urang cadiak kayo jo adat, rimbun pusako jo limbago, tahu jo suruah jo pantangan, ilimu langkok ganok panuah. Dek tuah martabat basa, bijaksano lidahnyo masin, ujan tanduah ombak lah tanang, lauik janiah angin salasai, nangkodoh duduak di kamudi, di sinan kapa dilayiakan. Danga di mamak jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, iko curito sandiwara banamo Di Simpang Duo, cancang tarah kami di Jawa. Salamat mamak mandangakan. Ijah? Ijah? Oi, Ijah. Kama pulo nyo ko, ah? Pintu tasingkok. Urangnyo indak ado. Ijah? Oi! Ambo di balakang. Sia tu? Oh, Tuan. Naiaklah. Itu nampak dek kau. Parik nan sabalah ka baruah tu lah ampia taban. Ijan dipadiakan jo urang mamiakkan jawi sinan. Iko sandiang rumah lah tagantuang pulo, runtuah rumah ko lai. Duduaklah dulu, Tuan. Ambo ambiakkan aia sabanta. Kopi paik tu lah. Ha. Minumlah, Tuan. Ah. Baa nyo hasil padi di muaro? Lai rancak? Alah, kurang bana taun iko, Tuan. Taun nan lapeh lai pulang 35 kambuik. Kini 15 nyo dapek. Banyak bana mancik kini. Lah kanai kutuak nagari ko rang an. Mancik lah, pianggang lah, cilok bajadi dalam kampuang. Cangkeh ilang malam, banyak bana bala. Antah iyo rang an, Tuan. Nan heran awak, indak ado nan tatangkok. Dek ndak namuah manangkok, cubo tangkok agak surang, gantuang di simpang ampek tu. Den jamin aman. Ah, nampak di den di bancah urang lah banyak batanam. Kau alun juo lai, baa pangana kau? Bialah dulu, Tuan. Mukasuik ambo nak mambawok padi lakeh, buliah samo-samo manyabik jo urang. Padi a? Padi PB-PB tu? Iyo, Tuan. Alah, indak iyo doh. Padi awak ensel lah. Padi pamarentah tu nasinyo ndak lamak. Apo lai sawah tapaso bapupuak. Kareh luluak dinyo, rusak sawah. Tapi itu nan diparentahkan Pak Wali, Tuan. Capek manyabik, nan lagi buahnyo labek. Karengkang. Suko ati ko lah. Ah, mangko ja. Baa, Tuan? Sawah nan di bancah tu tak usah ko pangkua dulu. Sabab mukasuik den nak den gadaikan. Utang den parubek tempo ari alun tabayia lai tu. Malu bana den jo Mak Pangeran. Ondeh, indak ibo Tuan jo kami. Sawah nan di tapi danau nan tagadai wakatu paralek siroi dulu, alun tabayia lai. Kini nan di bancah ka lapeh pulo. Itu urusan den. Aden paralu pitih. Tapi, apo lai nan ka kami makan, Tuan? Sadangkan pitih cangkeh kapatang ko, ambo kirimkan sadonyo ka Jawa, panyokong sikola si Sapa. Ijan si Sapa ka si Sapa jo lai nan kau uruih, muak paruik den mandanga. Pabiakan se lah nak dilantehkannyo angannyo di rantau urang, nyo kan laki-laki. Lai kabanyo dicobonyo bagai manggaleh-galeh ketek, baobral di kaki limo. Tapi, ka baa lah manggaleh mamanaik urang. Kok kiriman dari kampuang indak pulo taruih doh. Sadangkan ongkohnyo gadang, bukunyo se ado nan 10.000 bagai ciek. Alun makan minumnyo. Kok lai ka manggaleh, manga sikola dikakok juo. Rancaklah manggaleh, lakeh dapek pitih. Itu liek di kawan-kawannyo nan samo mangaji dulu. Lah bi babini, lah bakirim bagai pulang. Iko bamudiakkan aia ka ulu, nan di kampuang nan tando. Nan lagi bantuak si Sapa tu indak ado potongan ka jadi camat bagai doh. Indak elok co itu bana, Tuan. Alun tantu lai bagian ko. Kok nyampang luluih sikolanyo isuak, sinan pulo awak nak surang-surang bakarajo kantua. Karajo kantua? Alah mandanga ko curitonyo urang nan makan gaji nan kayo. Sia? Eh, lai kau tahu, makan gaji tu umua panjang rasaki bagakkan. Paisok sabatang mamintak juo ka bini. Antahlah, Tuan, tasarah ka untuangnyo lah. Alah iyo, baru takana di ambo. Tadi tibo surek si Sapa dari Jawa. Ah, kabanyo. Alah bapangkeknyo di Batawi. Alun babaco lai doh. Si Ipa alun pulang lai dari sikola. Ah, tu si Ipa pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah lamo Mamak naiak? Alah, baco ko surek baru tibo dari uda kau. Deh, mujua. Minta-minta karajo lah uda lai di Jawa. Buliah Ipa basikola pulo jo uda. Ka Jawa? Ka jadi a kau sinan? Ka dijua tagak urang? Baco salah. Jakarta, 10 Agustus 1979. Kepada yang terhormat Mamanda Sutan Rajo Angek, Bunda Siti Khadijah, Adinda Syarifah Hanum, umumnya ahli famili di kampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, pertama sekali ananda doakan, semoga Bunda sekeluarga akan berbadan sehat ditunggu surat ini. Alhamdulillah, ananda di Jakarta ada baik-baik saja. Dengan ini ananda kabarkan bahwa ananda telah selesai melaksanakan ujian terakhir. Dan hasilnya mudah-mudahan berkat doa Bunda Mamanda dan Adinda ada memuaskan. Sekarang ananda telah menamatkan kuliah di UI dengan mencapai sarjana lengkap bagian bangunan. Sekarang ananda berhak memakai gelar insinyur. Insinyur tu a, Ipah? Insinyur tu, Mak, urang nan marancanakan mambuek bangunan-bangunan gadang macam jambatan. Baa? Mambuek jambatan? Salamo Buyuang balantak sikolah nan dapek karajo jambatan, ka mairik-irik basi panjang. Indak bisa nyo jadi dotor, jadi aka bagai, saindak-indaknyo jadi pak dangtek bagai. Ambek cah Tuan, taruihkanlah dulu mambaco, Ipa. Taruihkanlah. Selain daripada itu, ananda kabarkan juga bahwa sambil menunggu-nunggu lamaran pekerjaan diterima, ananda bermaksud pulang dulu ke kampung, karena sudah rindu sama famili-famili semua. Insya Allah, ananda nanti akan membawakan oleh-oleh istimewa. Tunggu sajalah kedatangan ananda. Sekian saja lain kabar baik. Hormat dan maaf, ananda Maspar. Ondeh, iyo pulanglah lai waang, Papa. Lah ka putuih jantuang kok dek taragak, di ma ang pulang. Den naiakkan juo Angku Labai Basari mamajokan doa kau. Ipa, bisuak kakakan sipuluah itam awak tu yo. Malamang awak pananti uda kau. Lai ka dibalikannyo den kain sarung di toron agak salai. Lah lamo bana den taragak. Ha, kok ka bajalannyo beko, ditinggakannyo pulo api-api nan mambosek tu. Lai ka manjadi urang juo kamanakan den. Kulo nuwun. Monggo. Oh, Nak Maspar. Bapak kira tamu dari Jawa. Tamu dari Sumatera juga bisa mengucapkan salam Jawa, Pak. Bagus. Mari duduk. Terima kasih. Hanya sekedar menyesuaikan diri dengan lingkungan, nggak salah kan, Pak? Ah, itu istilahnya masuk kandang kambing mengembek. Nah, pepatah itu nggak laku lagi, Pak. Sekarang kalau masuk ke kandang kambing, harus langsung jadi kambing. Silahkan, Nak Maspar. Pintu kandang terbuka lebar. Nak Maspar, rasonyo lebih mantap kalau kito mengecek dalam bahaso Minang. Walaupun Bapak bukan urang awak, tapi ado semacam perasaan kekeluargaan nan akrab kalau mandanga bahaso Minang. Tapi maafkan, Bapak bahasonyo lah patah-patah, lah agak kaku dek lamo indak baulang. Baiklah, Pak. Tapi terus terang, Pak, di tangah-tangah masyarakat campuran macam Jakarta nan gadang ko, ambo malu kalau katahuan ambo anak Padang. Di sekolah, ambo berusaho mahilangkan dialek Minang nan selalu menempel dalam pembicaraan sehari-hari. Kenapo baitu? Ambo selalu diejek dengan Datuak Maringgi, lambang keangkuhan dan keserakahan. Ah, itu bukan suatu alasan buek randah diri. Datuak Maringgi hanyolah tokoh dalam carito roman. Tokoh-tokoh jahat dalam perwayangan dari carito klasik Jawa juo banyak. Bapak indak malu? Tapi Bapak punyo Arjuna, punyo Srikandi, punyo Hanoman sebagai pahlawan-pahlawan kebenaran. Nak Maspar, kalulah Bapak dilahirkan sebagai putra Minang, Bapak akan mangatokan dengan bangga kepada tiok urang nan basuo, bahwa saya anak Minang asli, keturunan dari Raja Alexander the Great, bangsa diplomat terbesar, yang mengalahkan Raja Majapahit dalam kejuaraan mengadu kerbau. Dan urang itu akan spontan menjawab, "Kalau begitu, nenek moyang Anda adalah anak tak sah dari Alexander. Sebagai seorang Greek, pahlawan itu berbadan besar dan berhidung mancung, sedangkan Anda kerdil dan berhidung pesek. Dan dalam bertanding, raja Anda tidak jujur, memasang taji di mulut kerbau jagoannya." Nak Maspar, walaupun carito kuno tu marupokan lagenda, tapi kebenaran sejarahnya alun tentu mustahil. Apo manuruik Bapak mungkin urang Minang anak cucu dari Iskandar Zulkarnain? seorang penakluk dunia? Padohal urang Minang kini indak berwatak militan. Mungkin sajo, Nak Maspar. Tapi barangkali yang dimaksud bukan keturunan langsung secaro biologis, hanyo keturunan kiasan. Apo nan Bapak maksud dengan keturunan kiasan? Mungkin. Iko serba mungkin, Nak Maspar. Mungkin yang dimaksud dengan keturunan Iskandar Zulkarnain tersebut adolah gelombang ekspansi atau petualangan bekas bala tentara Rajo Iskandar nan sampai ke Sumatera. Kemudian mereka bermukim dan bercampur baur dengan bangso asli. Sebab sejarah membuktikan bahwa nenek moyang orang Indonesia berasal dari daratan benua Asia. Nah, kalau baitu, untuak apo harus dinyatokan dengan bahaso nan tak lansuang? Itulah keunikannya sastra Minang. Urang Minang mengungkapkan sesuatu tidak secara gamblang, tapi dengan bahaso klise nan lamak didanga. Sayang, Minangkabau tidak mempunyai tulisan untuk mencatat perjalanan sejarah. Namun, sebagai imbangannya, ado tambu. Kumpulan sejarah nan membentuk cerito kuno, carito turun-temurun nan selalu iduik sampai kini. Oleh karano analisa Bapak bertolak dari serba mungkin, mako alternatifnyo mungkin iyo, mungkin indak. Terserah kepada tuan-tuan golongan terpelajar untuk menganalisanyo secara ilmiah, guno dapek diperpegangi sebagai kebenaran sejarah. Nah, ado lai suatu lelucon nan tak lucu dari dongeng Minang, Pak. Katonyo, nenek moyang kami berasal dari kepundan Gunuang Merapi. Tantu mereka tu manusia-manusia robot nan tahan api. Itu juo suatu contoh dari carito kiasan. Kalau orang Minang mengatokan nenek moyang mereka keluar dari kapundan Gunung Merapi, itu lambang dari perkasaan dan keagungan. Gunung Merapi adalah sumber dari kekejaman alam nan paling ditakuti manusia purbakala. Untuk itu, gunung-gunung dipuja dan disembah sebagai dewa, dan diberi sesajian dengan binatang ternak. Kalau perlu, dengan upacara pengorbanan gadis-gadis ke dalam kepundan Gunung Merapi. Walaupun demikian, gunung juo mendatangkan manfaat kepada alam. Laharnyo menyuburkan tanah, hutannyo mendatangkan mato air, balerangnyo paguno pulo. Nah, dari perpaduan antaro ditakuti dan disanjung itulah lahirnyo manusia-manusia Minang. Hebat, bukan? Tapi pengaruhnyo terhadap pribadi sangat buruk, Pak. Perasaan itu membentuk kesombongan, angkuh, meraso diri serba labiah daripado urang lain. Suatu cacat nan paling parah dalam pergaulan umum. Itu ciri-ciri dari suatu bangsa besar. Orang Japang menganggap dirinyo keturunan dari Dewa Matoari. Orang Jerman keturunan bangso Arya, bangso nan berhak dipertuan di muko bumi. Baitu pun orang Yahudi mendakwakan dirinyo wakil Tuhan di dunia untuk menguasai manusia sejagat. Pak, ambo kagum dengan pengetahuan Bapak tentang Minangkabau. Apo nan menarik perhatian Bapak mempelajari budaya Minang? Sebenarnya, Bapak bukan menyelidikinya secara khusus. Sebab Bapak indak pernah menjadi mahasiswa fakultas apo pun nan ado hubungan dengan sejarah dan etnologi. Hanya pengetahuan dasar nan dapek dalam pergaulan. Kok Bapak bisa labiah tahu dari urang Minang asli macam ambo ko? Panjang kisahnyo, Nak Maspar. Di saat kanak-kanak sampai meningkek remaja, Bapak tinggal di Sawahlunto. Sebab bapaknyo Bapak bakarajo sabagai mandul patambangan batu bara di sinan. Dan manjalang Japang masuk, baliau pansiun. Kami pulang ka Jawa. Di Jogja, Bapak masuk SD Muhammadiyah. Sebelum pemilihan umum pertamo, Bapak menamatkan SGA, yaitu sekolah guru nan setingkat dengan SPG kini. Mako, dalam menunaikan tugas ikatan dinas, Bapak dikirim mangajar ka Sumatera dan ditampatkan di SMP Negeri Maninjau. Waktu prolog pergolakan PRRI tempo hari, suhu politik teraso angek dan sempat mambaka sumbu perasaan kedaerahan, sahinggo orang Jawa diburu-buru. Kawan-kawan Bapak nan samo-samo tugas di Sumatera Tengah pado pulang ka Jawa, dan ado juo nan ilang, dak tahu dima. Walaupun Bapak asli Jawa, tapi alhamdulillah Bapak selamat dan dilindungi, dan terus mengajar sampai negeri aman. Itu berkat Bapak mahir bahaso Minang dan memahami adat kebiasaan masyarakat. Mako kesan pembentukan pribadi maso remaja di lingkungan Minang, ditambah dengan pengalaman karajo maso dewasa, menyebabkan Bapak matang dalam pergaulan. Makonyo Bapak indak asing di bumi nan bukan tumpah darah sendiri. Mungkin Bapak lebih Minang daripado urang Minang generasi kini. Itulah sebabnya Bapak terkenal dalam pergaulan dengan gelar Sutan Sampono. Barangkali maambek gala nan mirip dengan namo Bapak, Supeno. Wajar kalau Bapak mengetahui tata cara kehidupan dan budaya Minang, bukan? Apo kesan Bapak salamo batugas di Sumatera Barat? Tantu Bapak mangambil kasimpulan bahwa urang Padang labiah sagan kapado saurang guru SMP dari daerah lain daripado sakantua sarjana urang awak. Bukan baitu, Pak? Ah, itu akibat kondisi dan situasi waktu tertentu. Bangso apo sajo akan bersifat demikian kalau keadaan menghendaki. Baiaklah, Pak. Dari tadi kito lah banyak bacarito ka ulu ka ilia. Ampia ambo lupo jo mukasuik sabananyo dari rumah, untuak mambicarokan sasuatu masalah jo Bapak. Tapi saharusnyo Ibu juo hadir, Pak. Ibu kapatang ko barangkek ka Jawa samo Sinarti jo kareta malam. Kakek Sinarti kurang sehat di kampuang. Jadi, cukuik jo Bapak sajo? Baa kaba. Kamukokan sajolah ka Bapak dulu. Kalau perlu, nanti Bapak bicarokan dengan Ibu. Macam ko, Pak. Tempo ari, ado pasan ambo samo Narti, supayo kalau bisa Bapak manyadiokan waktu untuak ambo malam ko. Iyo lai. Iko, Pak. Labiah dulu ambo minta maaf, kalau sakironyo ambo talalu lancang manghadap Bapak. Cubo sampaikanlah, jan sagan-sagan. Macam ko, Pak. Bapak juo salamo ko lah mangatahui hubungan ambo samo Narti. Iyo. Jadi? Jadi, Pak, kini ambo lah manamatkan palajaran. Dan insya Allah akan mandapekkan lapangan pakarjaan nan sasuai jo pandidikan ambo. Baitu pun si Narti, lah batugas pulo maaja di SMA. Rasonyo kini lah mamanuahi syarat untuak barumah tanggo. Ah, lantas? Itulah, Pak. Anu, maksud ambo kini nak maminta persetujuan Bapak jo Ibu untuk Oh, melamar si Narti, baitu? Iyo, iyo tu, Pak. Jadi, kedatangan Nak Maspar malam iko khusus untuk maminang anak Bapak. Kan baitu, Nak Maspar? Batua, Pak. Baiklah. Sabalun Bapak mananggapi maksud Nak Maspar, ado raso nan paralu Bapak kamukokan. Lai buleh lah. Apo garangan, Pak? Manuruik adat, atau katokanlah etiket dari saluruh daerah dalam malaksanakan lamaran macam iko, biasonyo indak langsung. Mesti malalui perantara. Apo Nak Maspar maremehkan hal-hal ketek macam iko? Maaf, Pak. Bukan ambo sangajo indak maharagokan Bapak. Tapi, di Jakarta ko ambo indak mampunyoi pamili. Dan terus terang, Pak, dengan maaf, ambo raso labiah afdal kalau dilaksanakan lansuang oleh urang nan barsangkutan sandiri. Labiah praktis dan ringkas. Suku Nak Maspar apo? Caniago. Mamak ado? Di kampuang, Pak. Pamili? Di Jakarta ko ndak ado. Apo urang Caniago kampuang Nak Maspar di Jakarta ko ndak ado? Oh, banyak, Pak. Seharusnya, menurut adat, salah seorang dari mereka harus maningkek janjang Bapak, sebab nan malaksanakan nikah dua orang penganten. Tapi dengan itu, terjadi pulo perkawinan ipa bisan antaro dua keluarga. Ambo paham, Pak. Namun keadaan indak memungkinkan untuk melaksanakan adat secara keseluruhan. Maklum di perantauan. Maaf, Pak. Baiklah, kalau baitu. Untuk malam iko, Bapak alun bisa mambarikan jawaban nan positif, kabul atau indaknyo. Bapak harus mambicarokan dengan Ibu Narti. Mudah-mudahan dalam waktu singkek, Nak Maspar manarimo kaputusan kami. Tarimo kasih, Pak. Ambo tunggu. Ngomong-ngomong, di ma Nak Maspar malamar karajo? Ambo malamar ka staf penempatan tenaga ahli untuak lua nagari. Ambo mamiliah Kuwait. Syukurlah. Bapak doakan mudah-mudahan ditarimo. Tarimo kasih, Pak. Dan kalau cita-cita Nak Maspar tercapai, ado pasan Bapak pado Nak Maspar. Pasan apo, Pak? Agar Nak Maspar menyempatkan diri menunaikan ibadah haji sebagai rukun agamo kito. Oh, insya Allah, Pak. Dan pulang-pulang ambo pakai sorban dan jubah panjang. Jadi Pak Haji. Bukan pakaiannyo nan penting. Tapi hakikat haji tu nan mesti dihayati. dan mewujudkannya dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan, Pak. Aduh, lah malam ruponyo, Pak. Baa kalau ambo permisi pulang dulu? Alah, iyolah jam 12.30. Permisi, Pak. Manginap siko sajo, Nak Maspar. Kabatulan Bapak sandirian. Oh, ndak usah, Pak. Lain kali sajolah. Mari, Pak. Mari. Selamat malam. Selamat malam. Oh, Nak Maspar. Mari masuk. Narti ada, Bu? Ada, lagi di kamar. Silahkan duduk. Duduk dulu ya. Sebentar Ibu panggilkan. Aduh, kok tumben ke sini? Mimpi ya? Lah, minggu kemarin aku ke sini. Bapak nggak bilang? Apa iya? Narti kan ke Jogja. Kakek sedang sakit. Sekarang sudah baik? Lumayan. Mana sih oleh-olehnya? Oleh-olehnya tinggal di Aceh. Kan ke sini sih, Mas. Aku sibuk, Ti. Kampung, memetik sekuntum bunga di tepi danau yang melambai-lambai menunggu orang rantau. Sejak kapan kau mulai cemburu, Ti? Aku kan sibuk ngurusin surat-surat lamaran. Kan banyak urusannya. Waduh, gawat. Kenapa sih? Memangnya panjang prosedurnya? Bukan prosedurnya yang panjang. Tapi ini, gambar Sudirmannya yang kurang panjang. Sekarang bagaimana? Sudah beres? Demi cintaku pada orang yang di hadapanku, beres. Wih, kok nyubit? Genit sekarang ya? Alah, begitu aja marah. Minum apa, Mas? Biasa kan? Iya, biasa. Belum berubah. Mas. Kebetulan Mas ke sini. Bukan kebetulan, sayang. Memang direncanakan. Begini, Mas. Anu, Mas, mengenai hubungan kita. Kenapa sih hubungan kita? Sebenarnya mengenai kejujuranmu, Narti nggak meragukan lagi. Tapi... Tapi apanya lagi? Narti khawatir dengan persetujuan keluargamu di kampung. Kenapa? Narti kan bukan orang Padang. Mana mungkin Narti akan diterima di tengah-tengah keluargamu? Oh. Loh, kok ketawa? Apa yang lucu? Ti, Ti. Bagaimana aku nggak merasa lucu? Lu ngigau? Bukan ngigau loh, Mas. Ini serius. Apa artinya nanti hubungan kita yang sudah dibina bertahun-tahun, kalau toh akhirnya akan dipeto oleh adatmu yang keras itu? Baik, baik. Baiklah, kalau itu yang engkau khawatirkan. Barangkali perlu juga ditanggapi. Begini, sebenarnya apa yang mengganjal pikiranmu itu tak beralasan sama sekali. Bahkan sebaliknya, aku menafsirkan lain. Apa Narti mencari-cari pintu keluar dari hubungan kita ini? Kalau begitu, jangan terlalu berbelit-belit dong. Bersikap sajalah yang wajar, rasional, dan terus terang. Mas, kau terlalu egois, Mas. Apa bicaraku tadi kayak orang mabuk yang tak perlu dipertimbangkan? Benar-benar serius nih. Masya Allah, apa Mas Maspar mau menutup mata terhadap kemungkinan ini? Cukup contoh dalam masyarakat, Mas. Betapa banyak bunga yang gugur sebelum mekar. Betapa banyaknya rumah tangga yang berantakan, bahkan berakhir dengan tragis akibat pandangan adat yang sempit. Ya, setidak-tidaknya rumah tangga yang dingin, gersang dan layu karena dua kondisi berada dalam satu ruangan yang sama. Apakah itu mustahil? Oke, oke. Benar juga. Begini, Narti. Mungkin kekhawatiranmu itu ada juga benarnya. Walaupun bukan keseluruhannya. Kau tentu tahu, Ti. Adat Minang itu memang tersohor dengan kerasnya. Saking fanatiknya orang Minang, sampai-sampai mereka mengkultuskan adat mereka sebagai sesuatu yang multi komplit. Punya orang semua buruk, cara orang semua salah. Sehingga pandangan apapun, buah pikiran siapapun, bahkan ajaran apapun di dunia ini, kalau bertentangan dengan adat, mereka akan memihak adat mereka yang kaku itu. Tidak peduli. Belanda pun ditantang kalau urusan adat dicampuri pemerintah. Tapi itu dulu, Ti. Dulu sebelum masuknya paham pembaharuan Islam yang dibawa oleh Muhammadiyah ke sana. Sekarang? Sekarang bukan zamannya Siti Nurbaya lagi. Memang benar bukan zaman Siti Nurbaya. Bahkan jasadnya sudah lama bersatu dengan tanah. Tapi adat itu sendiri tak akan pernah mati. Derita Siti Nurbaya adalah jeritan abadi yang tak pernah berujung bagi wanita Minangkabau. Dan sebagai seorang calon istri yang bukan Minang, Narti telah diperingatkan oleh Penanggungan tokoh Poniem dalam cerita Merantau ke Deli. Suatu contoh bagi seorang wanita Jawa punya seorang suami orang beradat. Pengorbanan apakah lagi yang paling berat bagi seorang wanita, selain melihat kenyataan bahwa suaminya telah dipaksa kawin lagi, walaupun paksaan itu datangnya dari hukum yang harus ditaati? Yah, inilah yang meresahkanku, Mas. Narti tak rela kehilanganmu nanti. Genggaman cintaku terlalu suci untuk diperkosa. Suami Poniem dalam roman yang kau maksud bukan tipe laki-laki bijaksana. Ia begitu bodoh telah meruntuh sebuah rumah demi membela sebatang pohon jambu. Kenapa kau samakan diriku dengan orang Padang suami Poniem? Serendah itukah penilaianmu? Narti, antara aku dan dia sudah jauh dipisah zaman. Aku adalah anak Minang modern. Cara berpikir generasiku tidak takluk kepada pola pemikiran zaman jahiliah. Sekarang zaman kemajuan, zaman teknologi. Jadi apa yang pernah kau baca dalam buku-buku sekarang tinggal bagaikan pilar-pilar monumen keagungan. Jadi, kau sendiri sebagai generasi muda akan meninggalkan adat lama itu? Iya, benar. Bahkan berusaha akan mengikis habis sisa-sisanya. Kalau begitu, kau mengutuk nenek moyangmu sendiri yang telah mewariskan adat itu. Oh, tidak. Sama sekali tidak. Bahkan sebaliknya, aku bangga dilahirkan sebagai putra Minang, anak cucu dari satu suku yang unik, yang lain daripada yang lain. Lah, logikanya, kalau bangga punya keturunan dari satu suku yang unik, tentu juga bangga dengan keunikannya. Ya, sekedar bangga. Sebagaimana bangganya seorang kolektor barang antik. Tapi dia tak akan memakainya menurut fungsinya semula. Ia hanya indah untuk dikenang, bukan untuk dipakai. Berharga, tapi tak berguna. Orang Padang memang pintar bicara. Pantas mereka bisa merajai mimbar, dari masjid sampai ke gedung parlemen. Dan sampai ke pinggir jalan. Bagaimana? Puas? Puas sih puas. Yang penting kan pelaksanaannya. Ti, kalau sampai Narti anak Jogja gagal kupersunting gara-gara adat lama pusaka usang, maka akan kubangun sebuah kuburan di puncak Gunung Merapi dengan nisan bertuliskan, "Di sini terkurung dengan gelisah seorang anak Minang yang paling pengecut, Insinyur Maspar." Dan andai kata Narti sampai dimadu demi memenuhi tuntutan adat, maka di tepi Bengawan Solo aku akan meninggalkan tulisan, "Di sini menceburkan diri seorang istri pertama, Sunarti, akibat janji munafik seorang anak Padang." Itu janji atau ancaman? Ya janji, ya ancaman, dua-duanya. Sudahlah, Ti. Kita lupakan saja masalah itu. Ngomong-ngomong, bagaimana kabarnya dengan lamaran Uti? Dengar nggak Bapak berunding dengan Ibu? Dengar. Bagaimana? Diterima? Itu sih nggak bisa dikasih tahu. Rahasia rumah tangga. Bilang dong. Kau kejam, Ti. Ditolak. Ah, masa? Jadi, mau maksa? Yang benar, Ti. Iya, tidak diterima. Kalau sampai tidak diterima, bunuh diri. Mati bersama. Nggak mau ah, mati aja sendiri. Cepat bilang, Ti. Begini, coba dengar ya. Pasang telinga baik-baik. Diterima. Alhamdulillah, syukur, syukur. Oh, istri. Eh, tunggu dulu, Mas. Belum istrimu dong. Jadi, kapan? Terserah padamu. Bagaimana kalau kita ajukan rencana kita tempo hari sama orang tuamu? Kita laksanakan pesta perkawinan bulan depan. Setuju? Ya, nunggu apa lagi sih? Kan tepatnya waktu bulan depan. Lagi Narti cuti kuartal. Ti, rencanaku, kita akan berbulan madu di kaki Singgalang dan Merapi di lereng Bukit Barisan yang menghijau. Akan kuperkenalkan padamu suatu panorama yang alamnya indah mempesona. Tapi, kau harus memandangnya dari jauh. Kenapa begitu? Sebab keindahan itu hanya suatu dusta. Di sana hutan belantara, kalau didekati, kau akan temui semak-semak belukar dan pohon-pohon tua yang berlumut. Apa maksudmu, Mas? Itulah Minangkabau, yang indah dari luar, tapi membosankan dari dalam. Damai, tapi gersang. Aku ingin ke sana bukan tertarik dengan ocehanmu tentang Minang yang tak kumengerti. Tapi aku mendambakan lembah Agam yang sejuk dan akan menjadi hangat, mendidih dengan kehadiran sepasang pengantin remaja. Mana tahan. Begini, Narti. Kiranya kita telat dari Padang, telat seminggu, nggak apa-apa kan, Bu Guru? Bagaimana nanti sajalah. Sekarang Bapak ada? Enggak, sedang keluar kota, ke Bandung. Kapan sih pulangnya? Besok juga pulang, cuman 2 hari di sana. Begini ya, kalau Bapak pulang, tolong bilang sama beliau, malam Minggu aku ke sini. Iya deh, nanti Narti bilangin. Aku pulang dulu ya. Kok buru-buru sih? Masih juga sore. Sudah jam 11 nih, takutnya bis nggak ada lagi. Pulang ya? Iya deh. Dah. Dah. Ipah, Ipah. Apo, Mak? Tu cando urang pulang. Sa caliak ka baruah sabanta. Uda ka urangan. Iyo, barangkali, Mak. Ah, manyo? Kalau nan manjinjing kopor tu, iyo cando Uda bana. Tapi, indak agaknyo. Urang tu mambawa bini. Pailah caliak bana kian. Dima ka jaleh dari jauah. Iyo, Mak, tu nyo kamari. Oi, anak den. Manyo? Ko ambo pulang, Mak. Onde waang Sapa. Lamo bana waang di rantau, Nak. Bato lah tinggi waang. Lah basunguik bagai. Ah, ko baa ko rambuik waang lah panjang bana, Sapa? Indak tapangkeh bagai rambuik lai doh. Nelah naiak, Nak, nelah naiak. Lai sehat sajo, Mak. Ma tu si Ipah? Kau kan si Ipah, sasek ang. Ndeh, iyo, sasek ambo. Lah gadih gadang adiak Uda kironyo. Lai salamat di jalan, Da? Mudah-mudahan, Pa. Kalung Uda tu untuak Ipah yo, Da, galang bagai. Iyo. Jadi. Ko, kawan ang ko, sia ko, Sapa? Nak ambo buranga dulu, Mak. Tunggu sabanta, ambo caritokan. Minumlah, Da, ko teh manih, ko pisang. Ah, ceko, Mak. Ipa, nan iko minantu Amak, istri ambo. Ijan dipaulahkan urang gaek awak, badoso ang ka, Pa. Ndak bapaulahkan doh, Mak. Iyo bana. 2 bulan nan lapeh kami bakawin di Jakarta. Kenalin, Tik, ini ibu, yang ini adik kita, Ipah. Apa kabar, Bu? Di Ipah? Ondeh, minantu den mo kironyo. Anak sia ko? Dima kampuang, a suku? Kecek den kok laki-laki tadi ko, sarawa panjang, bapangkeh bagai. Itu caro kini tu, Mak, sarawa lepis namonyo, maha tu, Mak. Pakailah capek, bakuduanglah, tibo mamak kau beko ado-ado se. Ipah, Ipah, pai ja imbaukan mamak kau, uda kau pulang, capek deh. Jadi, Mak. Kok tibo mamak ang, basalam jo mamak awak. Siriahkan paisok deh. Kabakan elok-elok waang lah kawin. Kok nyo berang, antok sajo. Jan disonsong, sansaro awak. Tanang sen lah, Mak. Ah, tu mamak ang datang. Naiaklah, Tuan. Ma kamanakan den? Iko ambo lah pulang, Mak. Duduaklah, Mak. Ndeh, taragak bana ambo jo Mamak. Barapo ari ang di jalan? Lai salamat? Ari Kamih lai kami dari Jakarta. Kini Sinayan. Sinayan. Jadi, 4 ari. Sapo sia rombongan ang pulang? Kami baduo sajo, Mak. Iko sia ko? Minumlah dulu, Mak. Barangalah dulu, nak ambo tarangkan. Tarangkanlah. Ah, ceko, Mak. Tempo ari ambo ka bakirim surek ka Mamak, mangabakan ambo lah tamaik sakolah. Iyo lai kami tarimo. Di Bukittinggi se lah karajo dih, nak dakek jo kami. Kami ko lah tuo-tuo, sia nan ka mauruih kami lai, kalau indak waang? Insya Allah, Mak. Ambo usahokan. Ceko, Mak. Sabananyo ambo basalah ka Mamak. Hah? Basalah baa? 2 bulan sasudah palantikan, ambo malansuangkan parkawinan di Jakarta. Iko ambo bao pulang. Ko nyo kamanakan Mamak tu. Rancak. Iyo tu. Lah cadiak ang kiro. Itu baru namonyo anak sikola tinggi. Indak bacalikan Mamak karajo. Maafkan ambo, Mak. Kamanakan sia ko? Dima kampuang paja ko? Inyo ko urang Jawa, Mak. Samo sikola jo ambo. Apaknyo guru. Baa kecek ang? Urang Jawa? Kenalin, Tik. Ini Paman. Kabarnya, Paman? Eh, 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 eh. Jan basalam. Ndak, ndak. Aden bauluak. Nama saya Narti, Paman. Paman, Paman. Indak si Paman bagai doh namo den. Aden Sutan Rajo Angek. Tahu kau? Maaf, Rajo Angek. Apo kecek kau? Basia kau ka den? Cubo ulang sakali lai. Dia bilang apa, Mas? Katanya namanya Rajo Angek. Narti panggil Mamak sama dia. Loh, sama lelaki kok panggil Mamak? Mamak kan artinya ibu. Nah, Mamak bahasa Padang artinya paman, pak lek gitu. Iko lah bayonyo. Iko lah bayonyo babini urang lain. Urang indak tahu diampek, indak baradat. Ancau ka birau. Idih, kok galak amat, Mas? Ngeri. Bukan galak, Tik. Kebetulan dia muka kriminal, jadi rada-rada sadis. Tapi hatinya baik loh, Tik. Narti jadi takut, ah. Galak. Maaf, Mak. Sia nan dikatokannyo galak? Hmm? Camek, eh? Indak ngajai bini ang? Awak bangih galak keceknyo. Aden ka pai. Ambek cah Tuan. Tanangkanlah hati Tuan dulu. Indak rancak baitu. Aden ka pai. Iko ruponyo oleh-oleh istimewa tu yo, kamanakan cilako. Ah, itulah sakanyo mamak ang sapa. Pandai-pandai se lah mamapah baliau. Ijan batangka, ijan bacakak. Kalau ang ka bacakak-cakak, bunuah se lah diang den kini. Indak, Mak. Ka maamuah ambo. Ambo kan lah tahu jo sipaik mamak. Lai ang balikan bagainyo kain saruang sitoron, ujuaklah jo baju agak sipatagak. Tanang se lah. Kok namuah mamak malampang uda bagai beko, rusuah Ipah. Indak, Ipah. Uda kan lah gadang, indak anak-anak lai. Dek uda lah gadang tu lah mangko Ipah rusuah bana, kan ka babunuahan beko, dak ibo uda jo kami. Uda kau kan baraka. Baa, Mak? Bangih bana mamak ka ambo, ambo babini? Bangih bana indak, tapi di den andaknyo waang ko. Antahlah. Pailah ka aia, mandi bagailah, lai sambayang. Oh, lai, Mak. Itu kan kawajiban awak. Kok di Jawa bana, nan sumbayang ndak tingga doh, Mak. Pailah bao uni kau ka aia, Pah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, waang. Mintuo ka ma, Mak? Ka sawah. Ko peso, Mak? Di den lamak peso daun. Lai tibo-tibo kaba Uda Mansur. Di ma nyo kini? Tanjuang Karang. Uni Roy barapo urang anak? Lai juo nyo di Jambi? Lai. Mak, iko lai ambo baokan mamak kain saruang. Babaju bagai tu di dalam. Antah kok lai ka katuju tu di mamak. Kok kasa katokan se lah alui, Mak. Awak alun mancari pitih bana lai. Kok alun mancari pitih, di ma ang buliah? Diagiah urang Jawa mintuo ang tu, yo? Panyogok den, yo? Kok dari ma ka tabiknyo lah, Mak. Pakai se lah. Rasaki mamak. Aden lai bakain. Jadilah, Mak. Sabananyo ambo kamari ko salain daripado manamui mintuo, ambo nak mambukak rundiangan saketek jo mamak. Ah, jo lai. Siko, Mak. Ambo akuilah kasalahan ambo ka mamak. Ambo iyolah babini sajo di rantau urang. Sadangkan ambo indak mupakaik bagai pulang. Tapi ambo kawin sacaro baiak-baiak. Lai indak salah langkah bagai doh. Jadi, ambo mintak maaf ka mamak. Alah lah salasai sinan sajo tu? Mintak maaf, mintak maaf. Paja ketek pandai mangecek. Nan ka lamak diang sajo. Kok lai dapek caro baitu sajo, luluak nagari ko. Ka berang mamak jo ambo ka baa pulo. Sia lai nan ka mamberangi kamanakan kalau indak mamak. Mamak bapisau tajam, kamanakan baliia gantiang. Tasarah ka mamak. Sapa? Tantang waang babini, indak ado urang nan berang. Tapi sakik jantuang den nan pabuek raso dilambai-lambai api. Satano den bulang itiak jantan, den turuik galanggang urang, indaklah malu samalu nangko. Nan ma bana malu nan ambo gungguang. Ambo ndak rabuik rampeh. Indak bini urang ambo larikan. Kok kawin ambo di kampuang, mungkin dahulu ambo manggadai. Tasando sawah di banca. Ah, kecek ang? Barani ang manyindia den? Kok den ka manjua ka manggadai, suko ati den. Aden mamak di rumah ko. Tapi mamak manyeso. Bini ang tu nan cilako. Urang dak barasa balimbago nan angkuik ka nagari ko. Tabuanyuik nan patungkek. Di Jawa kampuang daerahnyo, Mak. Di Juja sasok juraminyo. Urang bansawan, urang tapandang. Alun ka bara banso awak. Hei, alun nan tahu disalah ang. Kok Jawa mungkin bapaga pitih, tapi Minangkabau bapaga adat. Anggisi adat, bagoyang limbago di nagari, tapancang malu di mamak ang. Kini, nama janjang ka waang tingkek, kama waang ka pulang patang. Indak ang malu jo urang kampuang mambuek biliak di rumah urang gaek, dunsanak gadih manyimak tangah rumah? Dima ang latakkan insinyur ang tu? Di lutuik? Malang bana den bakamanakan. Tapi kami indak ka lamo, Mak. Singgah sabanta pulang ka kampuang. Singgah kecek ang? Iko rumah tanggo ang. Di siko tatagak pusako ang. Tapi indak lantai nan balabiah, indak ado biliak nan numpang untuak urang lain. Alun kikih budi di nagari ko, Mak. Urang barado kaujanan lai banaiakkan. Sadangkan dagang sasek jalan ka kampuang ko bamulie baharagokan. Kunun lai kamanakan. Kejam. Eh, Sapa. Bisuak pagi sabalum ayam bakukuak, gungguang bini ang jauah-jauah, tinggakan nagari ko jan sampai. Ambo pai, Mak. Tapi pai ambo indak tapaso, bajalan ambo indak bausia. Lah jauah rantau ambo jalang, namun kamanakan Rajo Angek alun panah diusia urang. Eh, eh. Aden nan bulintangi? Ko mamak ang nan mangabek arek mamancuang putuih. Indak nan tuo dari kako, indak nan cadiak dari mamak. Nan mamak bukan to cadiak ka manjua, bukan to gadang ka malendo, bukan to tinggi ka maimpok, tapi nan mamak kabanaran. Bia bodoh, bia pun tere, bia rang seso dak babanso, kalau nyo bana, itu mamak. Lah malawan ang ka den? Biaso, malawan guru jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Maafkan ambo, Mak. Bukan tu ambo banci ka mamak, tapi pandirian mamak tu bana nan sumbang. Paeloklah lai tampek tagak. Lah maju nagari ko kini. Lah lamo awak mardeka. Iyo lah maju, iyo lah mardeka. Tapi jalan ndak ka dianjak urang lalu, cupak indak ka dituka urang manggaleh. Patah tumbuah hilang baganti, pusako baitu juo. Jalan ndak ka dianjak, tapi jalan tu kini basimpang duo. Jalan rayo titian batu nan ka ditampuah, bukan jalan lamo nan lah samak. Maso baputa, musim batuka. Sakali aia gadang, sakali taratak pindah. Ndak sinan pasangnyo tu, Buyuang. Nan caro awak, nan adat awak indak ka tingga. Satitiak indak ka barubah, sabarih indak ka ilang. Indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan. Batu tu, Mak. Dianjak indaknyo layua, dibubuik indaknyo mati. Bungo plastik. Setan. Paja ndak tahu dipuluah. Barani ang mancameehkan karang buatan rang daulu, ka dikutuak kalam ulah iduiknyo. Kalau co iko pandirian nan mudo-mudo, alamat ka karam Minangkabau. Ilang Minang tingga kabaunyo, bagalau di tangah padang, patuik banamo urang Padang. Nambek maradang. Ka langik bana mamak manjamua, nan adat tu ka barubah juo. Indak ado nan kaka di dunia. Sadangkan basi lai bakarek, apo lai kabiasoan? Kalau urang ndak namuah biaso lai, baa? Pabiasolah nak barubah surang, tapi jan nan rubah-rubah. Tapi, Mak, kalau nan kawin campua indak dapek diambek lai. Mamak mancaliak salingka Gunuang Marapi, tatumbuak pandangan di Singgalang. Kawin antaro daerah ko lah musim kini. Indak sajo jo Jawa, jo Bugi, jo Makassar, jo Batak, jo Mandailing, bia jo Cino, jo Bulando, asakan namuah samo namuah, lantak. Bialah urang. Awak kini ko, Mak. Bagi urang awak di parantauan indak manjadi masalah lai. Kadang-kadang, tapi jo maaf ko, Mak, lamak babini urang lain. Sipatu bagosokkan, makan baunyikan, nasi batambuahkan. Saku ang diisoknyo, urang gaek ang ditanggangnyo, dunsanak ang dialaunyo, baitu? Baju sampik jan disuaikan juo, Mak. Santano sarantak urang awak pulang marantau, lah ka bamacam-macam urang sumando di tapian. Batambah sumarak dalam kampuang, barubah rono Minangkabau. Indak bisa! Ka diusia urang awak. Alun ka kalah limau dek bandalu. Itu sakampuang urang bamasuakkan dari Jawa ka Sitiuang. Transmigrasi namonyo. Ka sia mamak ka berang? Itu ndak urusan den. Urang kini ndak paralu baradat lai, Mak. Ndak ado gunonyo. Urang nan tak baradat haram tingga di nagari ko. Karano tanah nan sabingkah, aia nan satitiak, rumpuik nan salai, itu kapunyoan adat. Memang, kadang-kadang adat tu paralu juo. Tapi, mamakai adat tu ndak ado gunonyo lai, saumpamo indak ado manfaatnyo rumah bagonjong di zaman moderen ko. Jadi, ka runtuah rumah gadang pusako lamo tu? Jan ang sintuah-sintuah perbuatan nan bukan cancang tarah bapak ang. Nan ambo mukasuik, kagunonyo indak mamanuahi syarat iduik urang kini lai. Tandonyo masih mamanuahi syarat, kalian laki bini tabirumbun di rumah tu. Ikolah mamak. Indak mangarati jo kecek ambo. Mangarati bana den jo kutubah ang tu, Sapa. Cubo kulilingi di ang Sumatera Barat agak 3 ari. Kantua-kantua pamarentah sampai ka palabuahan oto dan hotel-hotel sudolahnyo bagonjong. Lapeh-lapeh ka Batawi, konon kabanyo padusi presiden awak mambuek rumah bagonjong sinan. Indak ang mancingadah bajalan? Itu bukan untuak rumah tingga, tapi ka baparagokan ka urang lain sabagai lambang. Tandonyo barang rancak diparagokan ka urang lain. Bukan rancaknyo sajo nan diparambiak urang kini, Mak. Tapi nan penting segi vitalitasnyo dan daya guno manuruik fungsinyo. Indak mangarati bagai den jo baso peseh-peseh ang tu doh. Sainggonyo kalau indak katuju dek ang tingga di siko, pai ka hotel ka Bukittinggi. Itu pun kalau iyo pitih. Batanang, Cek Mak. Walaupun kato mamak sipaik manurun, Tapi kamanakan mamak ko kan lah urang gadang pulo. Tadanga di urang sagan awak. Cubo mamak tukiakkan pandangan dakok di kampuang ko. Urang kok ka mambangun rumah baru, indak rumah gadang gajah maharam, salanja kudo balari, sapakiak budak maimbau lai nan ka tagak. Tapi rumah batu badindiang camin, janjang tembok jarajak basi. Kalau ado juo urang mambuek rumah batok ijuak, itu namonyo karajo urang pagarah, atau karajo urang kurang sehat. Sabananyo mangko bangunan baru indak tagak, bukan dek urang kurang aka, tapi tukang kini nan kurang ilmu. Tukang-tukang urang dahulu nan tak mangatahui alik sagadang tunggak, asie karajonyo bisa dicaliak sampai kini. Tahan baratuih tahun. Tukang kini sapantun anak sikolah barumah-rumah. Tabaliak. Kapandaian urang kini malabiahi kapandaian jin nan mamindahkan istana Ratu Balkis. Kini urang lah mambuek masin sagadang guguak nan tagantuang di awang-awang. Palapa namonyo, Mak. Apo lai managakkan rumah. Sambia basiua bisa tagak balerong 12 di ateh bulan. Kalau lai baitu santiangnyo, baa insinyur macam angko mambuek jambatan 3 bulan runtuah? Itu jambatan Batang Karambia di Labuah Panjang tu kami buek kutiko rang gaek gadih sisuak. Oto gadang ditahannyo. Iko mantari jalan unit dasun, bajajak roda palati. Bukan salah tukang, Mak. Biaya nan kurang. Pabilo ari ka cukuik, kalau kasiak jo palangkin tu masuak saku, apo lai sakunyo saku jihin Nabi Sulaiman. Sulik mangecek jo mamak. Panang ang basah, tantu iyo sulik managakkan. Mamak akui atau indak, nan jaleh adat tu kini tingga jadi pamenan. Kalau dulu zaman panjajah adat iyo bapakai karano paralu dek Bulando. Pangulu bakuaso karano diumbuak-umbuak urang, dianjuang jo kato-kato. Kini lah barubah, Mak. Adat nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, dirubah ka Pancasila. Luak nan tigo, lareh nan duo, kini lah 27 propinsi jumlahnyo. Bateh ombak nan badabua ka sialang di Garagahan, diragang dari Sabang sampai ka Merauke. Oh, mamak katokan luko manawa bangkak mandamak, itu karajo dotor. Lantak pasupadan dianjak urang, urusan polisi. Urang nan ampek jinia muspida namonyo. Dima latak niniak mamak? Pangulu paguno kalau ari-ari gadang atau panyonsong tamu dari pusat. Bapakaian ni gagah-gagah, babarikan samo jo hansip ka ditonton urang banyak. Ndak baitu? Tutuik muncuang insinyur taun. Baroyak jo baru bunuh-bunuh lah pandai ang mancacik adat. Tapi ambo indak mambuek-buek. Kanyataan. Ijan bamurai juo. Kalau baitu caronyo, den kadukan waang kabake Inyiak Datuak Parapatiah. Rancak bana. Ambo iyo nak basuo bana jo baliau. Ambo pulang dulu, Mak. Alah, alah, lah ka kiamat nagari ko, rangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naiaklah. Jadi, Nyiak, ndeh mujua Nyiak lai di rumah. Kabatulan, ambo baru pulang dari Balerong. Rapek, Nyiak? Indak, ado tamu dari kabupaten. Ceramah. Duduaklah. Jadi, Nyiak, a di ma tu duduak? Samo se, Nyiak. Ganjua ka ulu saketek, sarawang kumudo, kumuah. Iko peso, Nyiak. Ah, iko ko nan maisok daun. Ah, iko lah rokok dalam nagari namonyo. Ah, bajalan jo pabirik tu di tapak tangan, ah, baru baraso iduang. Ah, iyolah, taragak wak maisok daun anau. Lah 6 taun indak mangguluang daun anau. Ah, kok batanyo ambo saketek, alah ka balapeh arak Angku Mudo? Jadi, a garangan, Nyiak? Adapun ambo ko urang panatap di kampuang. Antah lupo dek lamo, antah ragu dek banyak, nan Angku Mudo agak kurang jaleh di ambo. Nan sia dangan? Astagfirullah, maaf, Nyiak. Dek talamak maisok daun, lah lupo ambo mamparkanalkan diri. Adopun ambo ko namo Maspar, anak Khadijah, kamanakan dek Mak Sutan Rajo Angek, anak buah Inyiak juo. Oh, anak manyangkuah Sutan Mudo? Batua, Nyiak. Ambo baru pulang. Bilo pulang? Lah 3 ari, Nyiak. Tapi baru kini balakik kamari. Rangkik-rangkik badan tibo di rumah. Mungkin dek lamo di jalan barangkali. Kama marantau? Ka Jakarta, Nyiak. Lah baa nyo panggaleh San, lai baraia San. Ambo ndak manggaleh doh, Nyiak. Di ma karajo? Alun pulo karajo lai doh. Basikolah. Oh, basikolah. Alah di ma sikolah kini ko? Kapatang ko baru tamaik paguruan tinggi. Alah batitel tu? Alah namonyo, Nyiak. Insinyur. Alhamdulillah. Syukur. Lai ka baayam gadang lah suang awak. Kok bagak lai nan ka mampalalahkan, kok cadiak lai nan ka mampakatokan isuak. Tapi, ambo lah bapadusi, Nyiak. Lai ambo bao pulang. Eh, baa tu ndak diajak kamari? Kurang sehat, Nyiak. Salemo, tuka udaro agaknyo. Bisuak-bisuak bao kamari dih. Acok-acok tandangi kami. Insya Allah, Nyiak. Kama bapadusi? Ah, jauah, Nyiak. Urang Jawa. Antahlah jodoh barangkali, Nyiak. Syukurlah. Urang awak, urang lain samo sajo. Nan pangka damai. Tapi, kalau buliah ambo tahu, apo garangan dasar si Maspar maambiak urang lain? Oh, itu, Nyiak. Salain daripado memang lah bagian, kami lah lamo berkenalan. Sajak di tingkek tigo lai. Tapi, sabananyo sajak dahulu paratian ambo memang agak sundai juo ka urang awak ko. Baa itu? Urang awak ko banyak tingkah. Ndak sadonyo urang awak. Rato, Nyiak. Bia di kampuang, bia di rantau, kok lai bintang sadang ka tarang, antaro pihak padusi jo kamanakan barabuik baragang co ikan dalam tabek. Kok roda sadang di bawah, tulak batundok. Sadonyo sarupo lengah, kasudahnyo bagaluang di surau tingga. Itulah nasib awak surang-surang. Bukan nasib, Nyiak. Itulah akibat kejamnyo adat awak. Struktur sosial masarakat Minangkabau nan salah. Rumah tanggo nan panuah jo katanangan dan kamardekaan, iyo jo urang lain. Mutlak bakuaso di tangah rumah. Urang lua ndak campua tangan. Awak di awak, urang di urang. Masa bodoh. Kalau jadi sumando urang awak, samo jo tahanan politik, Nyiak. Iyo, konyo tahormat, tapi kuaso ndak ado. Eh, itulah konklusi si Maspar manganai masarakat rumah tanggo urang awak. Iyo, tantang adatnyo bagai. Manilai sasuatu masalah adolah hak azasi sasaurang. Hak si Maspar juo. Tapi, indak sado urang bisa mambarikan panilaian sacaro objektif dengan analisa nan mandasar, sahinggo hasilnyo negatif. Indak basuo aia nan janiah sayak nan landai, karano talamun alun bakakeh, talipek alun bakambang. Ambo kuatir si Maspar tamasuak kategori iko. Baitulah adat, dan baitulah prakteknyo dalam masarakat. Adat awak ko memang lah lapuak, Nyiak. Lah jauah tingga dari paradaban urang di lua Minang. Saumpamo dalam hubuangan ipa bisan, ado satu papatah, urang sumando baabu di ateh tunggua. Kok tibo angin sadarok, kok datang ujan sadabak, urang sumando tabang ambua. Alangkah rapuahnyo fungsi saurang kapalo rumah tanggo di tangah-tangah kaluarga nan manjadi tangguang jawabnyo. Itu suatu panghinaan kapado pihak sumando. Maspar, itu bukan papatah, Maspar. Itu hanyo kato-kato sinis nan timbul dalam masyarakat akibat prakteknyo memang ado. Tapi bukan ajaran adat Minangkabau caro itu. Di sikolah latak salah paham dek salah tanggap, salah cocok malatiangkan, salah awai maampehkan. Urang sumando adolah harkat tertinggi dalam suatu rumah tanggo di Minangkabau. Bahkan mereka dianugerahi hak panuah di rumah gadang, tapi indak dibabani tangguang jawab. Apakah itu bukan suatu penghormatan? Justru kepincangan antaro hak dan tangguang jawab itulah nan manyababkan rapuahnyo rumah tanggo di nagari baradat ko. Penghormatan tanpa tangguang jawab mambuek urang tamanjo-manjo. Rumah gadang adolah rumah komun, rumah kolektif punyo urang banyak. Mako, di ateh rumah gadang itu urang sumando indak dibabani tangguang jawab. Tapi rumah gadang itu babiliak-biliak, Maspar. Biliak itulah rumah tanggonyo nan sabananyo, nan inyo batangguang jawab di salingkuang dindiang rumah tanggonyo. Apakah itu tidak adil? Kalau memang biliak tu rumah tanggo, mako urang sumando adolah kapalo rumah tanggo nan tak batangguang jawab. Diliek dari caro duduaknyo nan mambalakangi biliak. Madoknyo ka pintu janjang mancari jalan nan ka lapeh, mancari biliak nan baru. Salah tafsir, Maspar. Suatu kasalahan nan sangat fatal. Hikmah mambulakangi biliak adolah manggambarkan sikap tangguang jawab saurang komandan parang nan mambulakangi pasukannyo manantang musuah. Madoknyo kalua rumah maninjau jarah. Mancari taruko sawah baru, mancari daerah paladangan, maninjau tanah parumahan. Sabab rumah gadang batambah sampik, anak buah bakambang biak. A baa jo posisi duduak mamak rumah nan maadok ka biliak kamanakan? Bukankah itu maknanyo mereka mancampuri urusan urang lain, dan keinginan sagalo tahu jo kahidupan urang sumando? Duduak baradat mamak rumah, tampeknyo di leretan kapalo janjang. Mangawasi biliak kamanakan dari jauah, tapi pantang masuak lalu ka dalam. Dan karano pintu kalua dipaga dek barisan mamak, mako urang sumando bapikia kok ka kalua lua sajo, maninggakan biliak nan tabukak. Dan pandangan dari sisi tapi rumah, jaleh ka saluruah ruangan. Taraso jariau nan lah lapuak, nampak atok nan lah tirih, dan tapandang dapua tampek batanak kok tungku indak baraso. Jadi kasimpulannyo, status urang sumando otonom di rumah gadang, dan mamak rumah adolah pamongnyo nan batangguang jawab di saluruah aspek kasajahteraan. Di ma lai cacek salahnyo, Mas Par? Barangkali apo nan inyiak katangahkan hanyolah sabagai interpretasi nan talalu dicari-cari. Mangakeh-ngakeh banda sundai mambuek iliran aia nan taganang. Adat sabagai suatu doktrin manghandaki interpretasi nan logis. Apo panafsiran ambo tidak masuk akal? Silahkan mambanding. Akan ambo layani salagi dalam batas kajujuran dan itikad baiak. Tapi lah lamo takaka di bumi, tacamin ka langik, bahwa praktek nan basuo dari saisuak sampai kini, baitulah sakanyo rumah tanggo nan dianjuang dalam pidato. Tapi pado hakikatnyo bak istana dari gabuik. Munafik. Laki-laki babini banyak karano dijapuik. Padusi dipaso mamak mintak sarak karano takuik. Tapi itu bukan adat, Mas Par. Maaf, Nyiak. Lai Nyiak manampak bahwa urang awak cenderung mamasuki rumah tanggo minantunyo talalu dalam? Lai. Bahwa urang sumando hanyo berfungsi sabagai bibit unggul? Taroklah. Bahwa akibatnyo hubungan batin antaro anak dan ayah ranggang, sadangkan sacaro biologis mereka tunggal? Iyo. Bukankah itu kebiasaan? Batua. Itulah adat. Arti harfiah dari adat iyolah kebiasaan. Itu baso Arab. Tapi indak salamonyo kebiasaan itu identik dengan adat, Tuan Insinyur. Itu indak logis, Nyiak. Sabab kebiasaan nan hidup dalam masyarakat adolah produk dari adat sabagai ajaran. Nah, di sikolah ruponyo urek balimpik, lah basuo dek tukang uruik. Alun tantu aia nan taganang di kualo anyuiknyo dari ulu. Dan indak ado suatu kepastian bahwa praktek manggambarkan teori sacaro mutlak. Nah, dalam problem iko ko justru batulak bulakang. Paradok antaro adat sabagai ajaran dengan kanyataan nan basuo. Bapanga kecek si Maspar mandapekkan campuran dari suatu fusi nan unsurnyo balainan. Unsurnyo memang balain, tapi hubuangannyo sangaik arek, yaitu hubuangan antaro sebab dan akibat. Mako, kini tarnyatolah si Maspar nan tak logis. Karano itu bukan suatu logika. Jauah, Maspar. Sakironyo ambo mambarikan contoh, basuo dalam masyarakat bahwa banyak tarjadi panyelewengan dan korupsi di kalangan panagak hukum. Iyo ndak? Iyo. Apakah itu dibenarkan oleh Undang-Undang Negara Republik Indonesia ko? Indak. Sebagian judi diizinkan, pelacuran dilokalisir oleh penguasa. Iyo. Apakah itu ajaran dari falsafah Pancasila nan berketuhanan Yang Maha Esa? Indak. Nah, itulah materi persoalan, bahwa apo nan basuo dalam masyarakat Minang nan dek dikatokan ajaran adat. Karano adat itu pado hakikatnyo suci, tapi penganut adat itu sendirilah nan berbuat lain. Kebiasaan adolah naluri manusia. Apokoh naluri itu salamonyo suci? Bukan sado kebiasaan nan adat. Kalau tadi ambo katokan bahwa adat artinyo kebiasaan sacaro literalek, tapi bukan itu pengertian adat dalam istilah. Kabua, Nyiak. Indak jaleh cupiak saguyuangnyo. Adat iyolah suatu aturan nan hidup dalam masyarakat, nan tidak tertulis dan tidak sistematik, tapi mempunyai kekuasaan nan bersifat memaso, sarato akan diancam sanksi bagi siapo pun nan malanggar. Suatu definisi. Tapi sangsinyo abstrak, Maspar. Kalau baitu, adat tu hukum, Nyiak. Bahkan labiah dari adat adalah kebudayaan nan di dalamnyo tercakup hukum, etiket, norma, dan moral nan bertujuan membentuk pribadi seseorang menjadi manusia sempurna. Jadi, kalaulah hanyo terpaku di satu titik, bahwa adat itu ialah kebiasaan, mako baruak di rimbo juo baradat. Tapi binatang tidak berbudaya, bukan? Paham? Baiaklah. Kalau adat itu hukum, untuak apo lai hukum dipabuek? Sadangkan hukum alah ado. Lah ado hukum Islam, lah ado hukum negara. Apokoh kaduo hukum itu kurang lengkap? Ha, kini giliran ambo batanyo. Sabagai saurang muslim, si Maspar harus tunduk kapado hukum Islam. Itu sudah pasti. Apakah si Maspar juo tunduak kapado hukum nagara? Tantu iyo. Untuak apo lai mamakai hukum nagara? Apakah hukum Islam itu kurang lengkap? Bukan hukum Islam kurang lengkap, tapi sabagai warga nagara, ambo mambutuhkan hukum nan barlaku di nagara Republik Indonesia ko. Makonyo, sabagai saurang Minang, si Maspar pun mambutuhkan hukum adat. Jadi, kito harus bermasyarakat dengan tigo hukum, yaitu agamo, adat, dan undang. Nan bajalin bakulindan marupokan tungku tigo sajarangan tali salai bapilin tigo. Timpang salah ciek, binaso iduik di nagari. Tapi, sabagai suatu kasatuan, nan ciek kontradiksi jo nan lain, antaro adat jo agamo, dan antaro adat jo undang-undang. Undang-undang manjamin adat barkambang. Bahkan hukum adat adalah hukum positif dalam Kitab Undang-Undang Hukum Perdata nan mampunyai ruang gerak tersendiri, paralel, bukan barlawanan. Kalau duo suku terlibat dalam silang sangketo, sahinggo terjadi pertumpahan darah umpamo, itu suatu kajahatan nan bisa barkambang kapado tindakan kriminal atau subversif nan mangancam kaamanan nasional. Apo tindakan urang adat? Sagalo sasuatu parsalisiahan akan disalasaikan sacaro kakaluargaan. Indak ado kusuik nan tak salasai, indak ado parang nan tak ucok. Siapo nan bawenang untuak itu? Tantu sajo urang adat, dengan aparat-aparatnyo, urang nan ampek jinih di nagari. Mungkin sajo kapado salah satu suku ditimpokan kasalahan dan dihukum. Iyo, sabab dalam satiap parsangketaan pasti ado nan salah. Kalau baitu, adat lah batindak sabagai hakim sandiri, nan manjadi hak absolut pamarentah dalam suatu nagara hukum. Pado prinsipnyo, urang adat adolah urang pamarentah. Mereka mampunyai hak dan kawajiban nan dilindungi undang-undang. Mereka juo sabagai parwakilan rakyat langsung tanpa pangangkatan surat resmi. Niniak mamak adolah terminal tarakhir dari jalur struktur pamarintahan. Ado kalonyo kakacauan itu manjadi parang total antar suku. Sabab panghulu-panghulu nan mambawo bandera kaumnyo masiang-masiang ingin kaluar sabagai pamenang. Panghulu-panghulu nan barstatus sabagai hakim, kini hakim itu barstatus sabagai tardakwa. Manuruik pandangan ambo, itu suatu kakacauan fungsi nan mangaburkan hukum. Mangatiak ula indak tantu ujuang pangka. Para panghulu marupokan satu tim hakim dalam suatu parsidangan adat. Mustahil mereka akan mawakili golongannyo dalam saat-saat seperti itu. Itu hanyo dalam teori. Tapi, sumpah satia seorang panghulu akan mambela kapantingan anak buahnyo dalam kaadaan bagaimanopun. Demi gengsi dan wibawa di mato anak buah, mereka akan berbuat apo sajo, walaupun dalam pihak nan salah. Bergantung kepada watak surang-surang. Seorang penguasa nan berkhianat bisa sajo basuo dalam organisasi apo pun, juo organisasi adat. Nah, tasabab dari anasir itu, timbul kebekuan dalam penyelesaian. Bukankah itu merupokan maeto kain bakaruang? Ubek lakek pantang talampau, tampan barulang panyakik lamo. Kalau itu tarjadi juo, sainggo tinggi indak tapanjek, jauah indak tajalang lai dek niniak mamak dan stafnyo, mako kasus itu dilimpahkan ka pamarentah, bajanjang naiak batanggo turun. Tapi biasonyo pihak pamarentah akan manurunkan babaliak ka bawah dengan wibawanyo sabagai panangah. Jarang nan disalasaikan manjadi jauah. Baa, puas? Jadilah dulu. Kini hubuangannyo jo agamo. Adat jo agamo banyak nan kontras. Keliru. Sebab pondasi adat Minangkabau nan dicetuskan dalam Seminar Bukik Marapalam di abad ka-19, justru agamo Islam itulah. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Adat adolah paraturan palaksana dari agamo. Sarak mangato, adat mamakai. Itu hanyo pangakuan tapaso dari kaum adat nan kalah manghadapi kaum padri pimpinan Imam Bonjol. Namun, hukum nan lamo dipartahankan dan masih utuh sampai kini. Maruponyo. Dalam hal parkawinan umpamonyo, agamo mambuliahkan kawin badunsanak induak. Halal. Adat malarang. Malarang nan dibuliahkan agamo, bukankah itu suatu partantangan? Di ma lataknyo adat basandi sarak? Agamo mambuliahkan. Mubah. Adat indak mambiasokan atau indak mamakai. Antaro indak mamakai dengan mambuliahkan, bukan barlawanan. Nan barlawanan, ha, ingek, nan barlawanan iyo jo indak, tapi iyo jo antah bukan barlawanan. Baitu pun siang lawannyo malam. Adapun siang jo sanjo bukan barlawanan, tapi sakadar indak samo. Jadi, indak mangamalkan bukanlah barlawanan dengan mubah, hanyo sabagai suatu alternatif akibat hukum mubah. Lai jaleh? Tapi, apo sababnyo indak dipraktekkan nan dibuliahkan agamo? Bahkan dianggap pantang. Bukankah itu namonyo engkar? Kawin antar kaluarga macam itu bukan perintah. Indak ado ancaman doso kalau indak ditaati. Poligami buliah dalam agamo, tapi labiah rancak kalau indak dibiasokan. Kito kumbali kapado pokok parsoalan, yaitu malarang parbuatan halal. Saumpamo ambo malamar saurang gadih dari pasukuan Caniago, apo reaksinyo? Pasti ambo halangi. Kanapo inyiak barani mahalangi suatu parbuatan halal? Bukankah inyiak malawan hukum? Ha, tanyo si Maspar kan ambo jawab dengan satu pertanyaan pulo. Andai kato ambo manghalangi maksud si Maspar untuak mancaraikan istri, salahkah tindakan ambo? Indak. Bahkan itu sasuatu nan tapuji. Apo sabab dibenarkan, padohal ambo lah manghalangi perbuatan talak nan dihalalkan? Bukankah kaduo kasus itu identik? Kias inyiak kurang mayakinkan. Rasulullah pernah manolak makanan dari sabanso binatang padang pasir. "Apokah itu haram, ya Rasulullah?" tanyo sahabat. "Halal, tapi ambo indak biaso mamakan," jawab baliau. Tapi Nabi indak mahalangi sahabat makan, bukan? Memang indak. Kini adat mahalangi kawin sasuku. Iyo. Itu namonyo adat lah barbuat sasuatu nan indak diparbuat agamo. Buliah sajo. Salamo adat indak balawanan jo agamo. Kalau baitu, adat indak sajajar jo agamo. Sajajar indak, tapi saarah satujuan. Bukanlah dikatokan adat salamo ajarannyo baradu pungguang jo agamo. Sabab rumah akan runtuah kalau tunggak indak disandi lai. Umat akan sasek kalau adat indak bapijak di urek agamo. Itulah nan dikatokan adat basandi sarak. Alun puas nyo. Ambo alun manampak mudarat manfaatnyo sistem parkawinan kalua suku. Ayam tu halal, Mas Par? Halal. Kalau ambo cancang anak ayam agak sasukek, ambo gulai lamak-lamak, lantas ambo hidangkan. Namuah si Mas Par mamakan? Indak. Baa indak? Jajok. Baa jajok? Dek parasaan ambo indak maizinkan. Indak biaso. Itulah adat. Bisikan hati nurani dan getaran alih fitrah manusia. Parasaan. Itulah hakikat adat nan sabananyo. Tapi, kalau ado urang maraso indak jajok, parasaannyo maizinkan untuak mamakan gulai anak ayam. Baa? Ambo mintak dengan hormat kapado urang itu, agar mamakannyo dalam hutan, manimbang urang lain nan sampai muntah mamandangnyo. Memang. Memang naluri manusia tu saragam. Dan lazimnyo urang tunduak kapado pangaruah lingkungan. Karano parasaan batin adolah panca indra nan kaanam. Ah, baa, Mas Par? Masih akan mangatokan paradaban Minang itu primitif? Iyo. Ambo akui. Ambo tarimo nyo. Baa pulo kalau kito silau di bidang lain? Bidang sosiologis kemasyarakatan umpamonyo. Urang basiang padi tarang bilalang dapek. Cubo. Ka dalam suku itu sandiri timbul raso kakaluargaan nan kompak, bahwa sagalo anggota suku badunsanak, satu kaum nan barasal dari satu paruik, satu jamaah nan utuh di bawah satu imam, yaitu niniak mamak. Kamudian, kaluarga sukunyo sandiri dijalin hubungan ibadah. Wujudlah satu tubuh kakaluargaan besar nan dilandasi parasaan parsatuan panuah baso-basi dan tenggang-manenggang. Dengan sandirinyo, terciptalah asimilasi komplit dari masarakat satu nagari di bawah panji-panji ideologi adat. Jadi, adat tu adolah alat pemersatunyo? Pasti. Sebab dalam diri satiap warga nagari barpadu duo parasaan, yaitu parasaan badunsanak dan parasaan ipa bisan. Parpaduan umpamo kapua dengan gambia dalam siriah. Iyo, ambo paham kini. Adat awak memang hebatnyo. Ah, bah. Ka kito kaca pulo dalam segi lain? Cukupnyo. Cubo inok ranuang ka bana dulu, Mas Par. Kunyah-kunyah bana dulu nak taraso manih paiknyo. Kalau memang baitu hakikat adat nan sabananyo, dan salamak samanih tu ajarannyo, ambo sapah jo kulik-kuliknyo, ambo lulua jo bijo-bijonyo. Palsapah adat Minangkabau itu sangat dalam, Mas Par. Oleh sabab itu, palajarilah adat itu sacaro ilmiah. Jan lakeh-lakeh maambiak kasimpulan. Nan dek capek-capek masuakkan adat ka dalam museum, kalau dikatokan adat itu batu nan lah balumuik. Sumbangkanlah adat itu ka dalam khazanah kabudayaan nasional sabagai andil nan tak ternilai. Sebab kebudayaan Pancasila adalah intisari dari kebudayaan seluruh daerah. Itu tugas kalian, angkatan penerus. Memang, Nyiak, kami golongan mudo salamo ko lah basalah taradok pusako nan kami warisi. Kami indak mancintai adat karano indak kenal. Dan rasonyo akan labiah gadang doso kami, kalau apo nan diamanatkan oleh niniak moyang kito hilang di tangan kami. Iyo, itu pasti suatu kasalahan. Tapi banyak pihak nan terlibat dalam hal iko, tali tumali bak bagatah dibawo ka ilalang. Sabab, kalau kamanakan salah dek indak namuah tahu, mako mamak basalah dek indak mambaritahu. Pun sabagian para pamangku adat sabagai suluah bendang dalam nagari juo basalah. Karano suluah tu indak disigikan ka taluak nan lakuang, ka jalan nan kalam, atau kadang-kadang suluahnyo daun karambia basah. Jangankan urang nan ka tarang, awak sandiri dalam kalam. Jadi, sadoalahnyo awak ko ndak talapeh dari utang. Kini ko ambo lah paham bana, Nyiak. Walaupun mangaruak alun saabih sawuang, maawai alun saabih raso. Kalau salamo ko kami baru manamui abunyo, mako, insya Allah, ka kami kali ka sarang api. Adat ka kami jadikan bahan studi. Alhamdulillah. Apo tanggapan Inyiak taradok pandangan sinis urang lain kapado adat awak? Wajar. Kalau urang indak manyanangi sasuatu nan bukan inyo punyo, itu biaso. Tapi, adolah suatu tragedi kalau Putra Minang itu sandiri nan mamuntahkan adat, padohal dirinyo bargalimang dengan muntah itu sandiri. Ambo salalu manemui tokoh-tokoh perusak dari urang adat di dalam penampilan karya-karya seni, indak pernah nan tampil sabagai pambela kabanaran. Justru karya Putra Minang itu sandiri, urang lain babaso tantang itu. Ambo bukan panganut adat nan fanatik, Mas Par. Tapi, panggambaran negatif nan mamatikan roh adat indak bisa ditolerir walau dengan iktikad apo pun. Cubo si Mas Par bayangkan, kesan apo nan tingga di hati masarakat sasudah manonton suatu drama atau sasudah mambaco buku roman, nan di dalamnyo basuo urang basaluak bagala datuak sadang marabuik tunangan urang, atau mariak maantam tanah mamintak bungo pitih riba, nan seakan-akan bandit dalam film koboi. Asosiasi masarakat mambayangkan, kamudian timbul kasimpulan, bahwa adat itu adalah sasuatu nan jahat nan musti dimusnahkan. Kesan Datuak Maringgih dalam curito Siti Nurbaya sapantun tukak nan takkan namuah sanang, sainggo malahiakan pameo bahan cameeh di urang lua, manjadikan awak manasa manjadi urang Minang. Malu. Tapi memang acok bana basuo, bahwa urang-urang adat tu basipat antipati masarakat. Mungkin sajo pribadi surang pangulu itu jahil, tapi jan adat disalahkan. Sabagaimano awak indak buliah manyalahkan ugamo kalau angku labai salah tingkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, kabatulan bana, lai nyo siko. Duduaklah dulu, Sutan Rajo Angek. Bato tarangah-rangah bana cando urang kacamesan. Ado ko gadih nan tapakiak atau rando nan dapek malu? Dima tapian nan tarampa, dima tajadi tuak parang? Pasupadan dianjak urang. Sia nan maanjak? Ko nyo ah, anak sutan mudo nan bapangkat insinyur ko. Inyo maino adat. Dikatokannyo adat basi nan lah bakarek. Indak ciek-cieknyo, anyo ko babini jo urang lain, mambuek biliak di rumah dunsanak, mambuek sumansala dalam nagari. Ambo mintak kaadilan, buang tingkarang. Hukum alun bisa dijatuahkan. Bukankoh Inyiak hakim? Batua, surang pangulu itu memang hakim. Kini lah ado pandakwa, ado tadakwa, ado hakim, mako hukum lah sah dijatuahkan. Pangulu mamakan indak maabihkan, manabang indak marabahkan. Indak buliah bakato putuih surang. Kalau baitu, apo artinyo kali sabilah nan bapakai? Kalau indak diang ka manabuak, gantiang ka mamutuih. Pangulu macik ulu kali nan ujuangnyo runciang, pisaunyo tajam. Jokok dakwa ka ditimbang, salah ka diukum, tampeknyo bukan di siko, tapi di sidang adat. Baduduak urang ampek jinih, balayua daun baampah lapiak, mancari kato nan sagulek. Lah dapek bana nan sabuah, kato nan saiyo, di sinan hukum dijatuahkan. Adapun karih pusako tu bukan luruih tarajangek, tapi balakuak duo tangah tigo, lamo ka sampai di ujuangnyo. Ulu karih tu tangga-tanggalan, salah awai nyo tingga dalam saruang, salah pakai ndak namuah diantakkan. Dan matonyo tajam baliak batimbak, mancari hukum nan adil. Oleh sabab itu, pangulu mamatik buka nan piawai, taraju nan tak kaliang. Inyo manimbang samo barek, mauji samo merah, jo Tuhan batumpu tapak. Kalau memang salalu urang nan ampek jinih, mako urangnyo lah hadir kini. Inyiak Datuak Parpatiah sandiri. Tapi inyo ado urang nan batigo. Ambo raso baliau nan barampek tabiduak jo dakwah ambo. Walaupun nan batigo basimpang kato, tapi niniak mamak adolah pusek galo kumpulan ikan. Kayu bajupang indak buliah diantakkan. Anggota adat harus sakato saiyo, sajalan sairiang. Picak satapiak, bulek sagolong, maambiak kato jo mupakat. Itu manuruik adat. Sah dakwa bangkalakapan, basah dakwa bapalilat. Kini dakwa ambo sah, sabab lah basasi bakatarangan, lah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak, dipacamin urang sanagari. Sahnyo dakwa bakalangkapan, sah katarangan di muko rapek. Di sinan tapakai alua jo patuik, raso jo pareso. Dikaruak saabih sauang, diawai saabih raso, baru jaleh ameh loyang. Katarangannyo bisa ambo papakan kini. Nan ka mamareso sia? Inyiak sandiri. Sasinyo? Urang banyak. Ma nyo urang banyak tu? Sutan Rajo Angek. Sutan Rajo Angek, ambo raso kurang paham jo parjalanan hukum. Labiah rancak indak usah dipasokan kini. Itu karajo sio-sio bak mancari sisiak ka limbek. Basabalah Sutan tantang itu agak sabanta. Urang pancapek makan takalang, Sutan. Urang pancapek jalan tataruang. Kalau sakironyo lambek ka jatuah dek tinggi batang bacabang, lambek ka tibo dek jauah jalan babelok, mako ambo ko Sutan, Nyiak. Inyiak tantu paham maknonyo. Kalau Sutan nan mampamatang aia kok taganang, kalau Sutan nan mambandakan kok nyo ilia. Urang nan bijaksano bapandirian bukan baitu, tapi lamo lago lai ka manang. Kalau lapuah sadarok taruah ungkai, baa, Sutan? Lago lakeh taruah maelo, walau juaro mangalahkan, baitu adat Sutan Rajo Angek. Dikatokan Budi Caniago, urang Caniago tu babudi. Kalau baitu adat Sutan, dima budi disangkuikkan? Nyiak Datuak Parpatiah, kok tampuak alunnyo layuah, rangguikkanlah buah dari tangkainyo. Luluihkan kandak mamak ambo, nak sanang hati baliau. Alah tadanga tu, Nyiak. Kini si Sapa lah manggolek malalang lia di kaki Inyiak, tingga mandabiah. Ambo alun mangaku kalah, karano alun tantu ambo basalah. Jokok lah kalah di galanggang, jo badan ambo bayiakan, jo nyawo ambo taruahkan. Tapi kok ambo di nan bana, patah sayok batungkek paruah, namun lapua dikayai juo. Landeh ang mangecek, tinggi gabugura tikam gadang pusek di kapalo. Kok iyo tasantiang tu ang, cubo ngalongkan muncuang ang kini, bela diri ang kini. Kalau mamak ka mandakwah ambo juo, mangkonyo tabang batimbalan, mangkonyo cakak babalasan. Nan kini ambo ka mandakwah pulo. Urang nan mambuek masalah, indak buliah mandakwah. Urang nan mambuek rabuik rampeh juo indak buliah mandakwah. Tantang nan ma ado nan rabuik rampeh? Sawah pusako mamak gadaikan. Iyo den gadaikan. Jo sia mamak mupakaik? Indak ado urang nan mupakat, aden tungga di pusako. Ambo lah gadang, Mak. Ambo mamak pulo di pusako. Indak bisa. Waang paja ketek. Baliau manyumando, indak co mamak manyumando ka rumah urang. Santano mamak lai batanam, indak tagadai sawah banca. Jadi, a kandak ang kini, Sapa? Kandak ambo ndak banyak, Mak. Ka mandawa den rabuik rampeh? Iyo. Marabuik, marampeh, manipu, manepok, manyamun. Cukuik ka tikam buruah. Ah! Iya! Hep! Aduh, tangan den patah. Oh. Aduh. Lapehkan pisau ko, Sutan Rajo Angek. Lapehkan. Paliarokan tangan. Paliarokan. Tagak, Sutan Rajo Angek. Tagak, Sutan Rajo Angek. Waang Maspar, duduak sinan. Duduak! Tadanga ndak? Sutan Mudo Kapunduang. Anyo lah mati. Ko anaknyo, ah. Sudah, cukup. Tanangkan ati tuan-tuan. Jan dipaturuikkan bilih, kana diri surang-surang. Alun ado urang nan barani malawan Sutan Rajo Angek, antah kok taragak mati mudo. Ditanam tumbuah digabuak gadang. Surang ko kamanakan Sutan Rajo Angek. Cukup lai tadanga. Lupo tuan-tuan, dima kito kini? Iko rumah pusako urang Sikumbang. Ambo sumando di siko. Tenggang ambo, Sek. Kok pacah barito dalam kampuang lah tajadi cakak jo kalai di rumah urang. Alah, alamat kalanyah saluak ambo. Masya Allah, tajua sawah jo banda-banda dek ulah parangai tuan-tuan. Maaf, Nyiak. Bukan niaik ambo indak maragokan Inyiak. Tapi ambo tapaso malawan dek mambela diri. Samiang padi Inyiak talaik ka tangah cako, alun tantu mayik sia nan ka turun dari rumah. Jaleh mayik ang sajo. Santano mati ang di tangan den, mako mayik ang indak ka bakubua. Haram bumi Minangkabau manyimpan bangkai manusia macam angko. Syukur kalau baitu. Nan ambo gamangkan mamak mati dahulu sabalun gadaian sawah banca tatabuih. Indak ka tadangakan di kami pakiak mamak dalam kubua. Nak tangan taelo mayik tingga di ang Sapa, Atau ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, iduik sagan mati indak amuah? Caliak! Alah, cukuik nan iko. Ambo ko manusia pulo, basalero pulo. Kalau angku-angku pandai bangih, ambo pun bisa berang. Kalau angku-angku badarah paneh, darah ambo juo bisa manggalagak. Ambo kulah nan bisa maluah, bisa panuah. Tapi ampang basi ambo dindiangkan salamo kito lai harago maharago. Itu pasti angku-angku pikia. Nan kini, Sutan Rajo Angek pulang. Patanangkan ati samalam ko, kok untuang lalok takalok barapian, tunjuak kabanaran dalam mimpi, bisuak pagi datang ka rumah Sutan Rajo. Di sinan ambo salasaikan. Rancak kini kito salasaikan di siko, Nyiak. Nak jaleh atau barinyo, ari samalam barago, indak jawab urang. Baujuang tu kato Sutan. Apo mukasuik Sutan? Nak buruak nak elok? Nak elok. Kalau nak elok, turuikkan ambo. Baiaklah, ambo patuah. Ambo pulang dulu. Si Maspar siko samalam ko. Bisuak samo-samo ambo pulang. Tapi, ambo ndak batingga kato di rumah ambo ka di siko, Nyiak. Baiko ambo pasankan. Cailah. Ipah, kenapa sih Uda ko indak juo pulang? Sudah jam 8. Uni khawatir kalau terjadi apa-apa dengan dirinya. Oh, nggak apa-apa. Uni nggak perlu gusar. Kan pesan Inyiak Datuak Parpatiah semalam sudah Ipah sampaikan. Pagi ini Uda pasti pulang. Tapi kenapa bukan dia sendiri membilangkan pulang? Bukankah rumahnya tidak begitu jauh dari sini? Sore kemarin hari kan hujan lebat. Mungkin Uda nggak berani pulang. Maklum, di kampung tidak serupa dengan di kota. Lagi pula pembicaraan mereka sangat penting, belajar adat. Padahal kesempatan tidak banyak. Kan tahu Uni dan Uda takkan lama di kampung. Ah, itu Uda kalian datang. Ah, itu. Oh, itu Inyiak Datuak Parpatiah. Naiaklah, Nyiak. Jadi? Oh, Mas, kenapa kau nggak pulang, Mas? Kenapa? Narti khawatir, Mas. Narti takut. Sampai nggak bisa tidur semalaman. Kau nggak apa-apa kan, Mas? Kalau begini, Mas. Nggak apa-apa. Aku nggak apa-apa. Jangan menangis. Tenanglah. Narti mengerti sekarang, Mas. Narti sudah tahu sekarang. Semua gara-gara Narti. Kita pulang saja, Mas. Pulang. Pulang sekarang juga, Mas. Tenanglah, Ti. Sudah kubilang nggak apa-apa. Narti nggak boleh begitu dong di hadapan penghulu kita. Narti belum kenal, bukan? Ini penghulu kita. Inyiak Datuak Parpatiah. Narti panggil Inyiak sama beliau. Maaf, Nyiak. Narti, kau tak perlu tahu dengan persoalan yang timbul di rumah ini. Kenapa begitu, Nyiak? Bukankah saya juga anggota keluarga di rumah ini? Itu benar, tapi ini persoalan laki-laki. Kau tak boleh terlibat. Ibumu dan juga si Ipah nggak boleh ikut campur. Tapi siapa kok persoalan? Saya belum bersengketaan di rumah ini. Untuk itu, Nyiak tak perlu repot-repot menyelesaikannya. Biarkan kami berangkat ke Jakarta. Atau saya pulang sendirian. Semua juga akan beres. Kenapa kau berkata begitu, Narti? Saya kepala keluarga di sini. Saya rasa kau nggak perlu menasihatiku. Apa yang terjadi sekarang sudah saya bayangkan dari dulu. Saya tahu bahwa semua ini gara-gara saya tidak orang sini. Fungsi kau di sini sebagai menantu. Kau harus patuh. Saya di sini bukan sebagai menantu, tapi sebagai tamu yang tak disenangi. Kalau kau anggap dirimu sebagai tamu, maka menurut etiket seorang tamu harus tunduk kepada tuan rumah. Narti, saya mengerti perasaanmu. Apa yang saya harapkan darimu hanyalah supaya kau bisa menyesuaikan diri dengan keluarga dan lingkungan masyarakat di sini. Kau harus belajar menjadi seorang wanita Minang. Saya sanggup, Nyiak. Saya bisa. Tapi saya tak dapat merubah darah yang mengalir di tubuhku ini menjadi darah Minang yang asli, yang murni, yang terhormat. Bagaimanapun kau tak bisa merubah garis keturunanmu. Dan itu tidak penting. Namun kami cukup puas kalau kau sanggup bergaul dengan cara-cara hidup yang baru. setidak-tidaknya dalam keluarga kecil kita ini. Dan kami akan bangga seandainya kau berhasil menjadi menantu teladan di kampung ini, menantu yang berasal dari daerah lain. Mudah-mudahan, Yi. Tapi, kami tak akan dipaksa cerai, bukan? Tidak ada orang yang berhak menceraikanmu, Narti, kecuali si Maspar sendiri. Kalau dipaksa? Siapa orang yang berani memaksa perceraian? Itu dosa besar, kau tahu itu. Di sini orang taat beragama. Si Maspar bukan anak kecil yang mudah dibujuk dengan bonbon. Bagaimana kalau adat menghendaki? Adat kami bukan seburuk yang digunjingkan orang di luaran. Itu mesti kau pahami, Narti. Dan setelah kau buktikan sendiri, kau harus mencanangkan di kampung asalmu nanti bahwa adat Minang itu tidak kejam. Adat Minang itu tidak buruk, walaupun mungkin bukan satu-satunya adat yang terbaik di muka bumi ini. Ipa, sabanta lai mamak kau datang. Baolah uni kau ka dapua, ancualah lai batanak. Jadi, Mak, ayo ka dapua ni, yo. Maninggakan duduak ambo sabanta, Nyiak. Ambo ka aia dulu. Pailah. Ah, itu mamak datang. Naiaklah, Mak. Iyo. Lah lamo Inyiak duduak? Lah salamo, ah. Agak talak saragam, Nyiak. Maaf, Nyiak. Ambo pagi-pagi pai maragai rumpuik sabanta. Ambo caliak sawah kariang pulo. Tapaso bajapuik aia ka ulu. Caro capek. Dek karano Sutan talambek tibo, mako ruponyo hari lah laruik juo. Alah ka buliah ambo mambukak kato? Jadi, Nyiak. Jadilah, Rajo Angek, Maspar. Sangajo ambo mangumpuakan tuan-tuan di siko adolah untuak manyudahkan bangkalai kato nan kapatang. Iko rumah pusako kito, sagalo cancang putuih siko. Ndak ado taguah sapo, ndak ado sewek saranto dari urang lain. Dan kok ado nan patuik disalasaikan, mako ambo ko paruah, nan kuaso manyalasai kok iyo bulu nan kusuik. Taradok batikai paham antaro mamak kamanakan, itu biaso. Dan kok cito lai samo baiak, mako cancang tadaek jadi ukia rahmat titiak dari Tuhan. Pantun undang di nan tuo, balayia kapa anak rantiku tampak nan dari tapi lauik. Basilang kayu dalam tungku di sinan api mangko iduik. Tapi nyampang itikad nan bapaliang, sansaro kayu jadi baro dek api binaso dandang nasi manjadi karak sajo. Aba nan kini. Bak papatah Sutan juo, utang baansua mangko lansai, kato basabuik mangko dapek. Alah patuik rundiangan kito muloi? Lah patuik bana, Nyiak. Nyiak Datuak Parpatiah, kok iyo ambo mambuek sumbang salah di nagari, mako sabagai kamanakan, ambo tunduak kapado hukum nan adil. Jikok dibuang ambo jauah, digantuang namuah tinggi-tinggi. Patuik carano ambo lingka, ambo tatiang, ambo legakan kabake pangulu di nagari. Kok ka banasi kunyik singgang ayam, ambo bayiakan. Nyampang buang puluih ditimpokan, barisuak ambo bakirok, ambo itamkan Minangkabau. Ikhlas, Nyiak. Baiaklah. Satantang kato nan lah tarapak dari si Sapa, itulah kato laki-laki, kato jantan batangguang jawab. Jokok barani mamasang taruah, barani maurak puro. Tangan mancancang, bahu mamikua, pantang manyuruak di lalang salai. Tapi sungguah pun nan bak kian, itulah nan ka kito sudi, kito siasek, di sigo ruang lataknyo. Iyolah tantang rasuak manjariau, lai ko dikasau lakek atok, sasuai kakok jo dawa. Jokok lah talatak di tampeknyo, baru ditatiang diantakan ka urang nan punyo adat. Kabek sabalik buah sintak, suliklah urang ka maungkai, tibo nan punyo rarak surang. Sia garangan urang nan punyo, itulah urang adat dalam suku nan ampek jinih di nagari. Bampalapiak balayua daun mancari kato nan sabulek, di balerong undang di karisai. Sinan dakwa ka ditimbang, sasi ka didanga, tando jo beti ka dicaliak. Mako aia nan janiah disauak ka parian, banang nan salasai dipunta ka gumpalan. Baru badantang bunyi palu, hukum putuih di muko rapek, nan barutang ka mambayia, piutang batarimoan. Kaadilan lai amas itu. Inyiak Datuak Parpatiah. Karano inyiak pangulu kami nan pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Mako kok dakwah ka ambo rantang, apo sipat ka ambo pakai, nama ko janjang ka ditingkek, namo lubang pintu masuaknyo, siapo urang ka dijalang. Jan ambo sorong lompatan, inyiak juo ka dapek malu. Sakian dulu tanyo ambo. Kok itu nan Sutan mintak, barang nan ado pado ambo, insya Allah ambo barikan. Tapi, Sutan, saibarat urang manabang kayu, dipareso dulu mudarat mumpaatnyo, dikaji buah ka baserak, dietong bungo ka batabua. Dibandiang jo mulaganyo, kok dahan raso ka maimpok atau maambek angin lalu, Sinan dapeklah kiro-kiro, alah ko patuik dirabahkan. Baa kok sakiro ditutuah dahan tuonyo, atau disisiak rantiangnyo sajo? Oh, kok ka ditabang juo, kama tabang ka diawah, jan sampai tanaman dilandonyo, tainainyo urang dak manga. Abato kalaluannyo bana, manuruik pikiran ambo, alun patuik daawa didakikan, alun tibo di hukum buang, gadang piluru dari badia bak manembak pipik jo mariam. Baa di Sutan tantang itu? Tarimo kasih pambari nyiak. Tapi taradok si sapa manyumando ka urang lain, ka nagari indak baradat, ka kampuang indak basuku, kamudian digungguangnyo ka pusako ambo, bukankoh itu karajo sumang salah nan padanyo hukum buang di nagari? Adapun si Maspar kawin jo urang lain, itu ndak salah. Hanyo nan sumbang karajonyo, inyo mambuek biliak di rumah dunsanak. Itu pun kalau maliek tanah bakeh tumbuah dapek dimaafkan, karano sifatnyo samantaro, tarkacuali mambangun rumah tanggo di rumah gadang. Baa ka tantang indak dijapuik ka pusako ambo? Adat indak diisi urang, limbago indak dituangnyo, indak sesen arago ambo jadi mamak. Dima tambilang taantak, di sinan tinaman tumbuah. Kini tinaman tumbuah di Jakarta. Tantu tambilang panggaliannyo tambilang urang di sinan. Tapi tabang gagak jo itamnyo, bajalan urang Minang jo badatnyo. Adat kan dikunang pai, indak mambawa pisau di saruang disiliah urang. Tabanglah gagak jo itamnyo, itu batua. Tapi kito ka rantau indak mambawa cupak jo gantang. Cupak tatagak di Minangkabau, baanyo urang maisinyo. Sia malalah, sia patah, sia bakandak ikan datang ka pasia. Di mano ado lubuak, di sinan ado ikan. Asiang padang, asiang bilalang. Urang baradat balimbago pulo. Kok tinggi awak nan masuak, usah pintu urang ka dirarak. Tapi mambungkuak sakapalo nak lalu badan sabatang. Dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Baa bunyi gandang, baitu kautarinyo. Awak musti manyasuaikan diri jo urang. Sabab sumua urang ka disauak, rantiangnyo ka dipatah, basitinah di kampuang urang. Jadi, indak tabilang salah mangawini urang banso lain? Indak. Nan kasalahan di dalam adat, manggungguang mambawa tabang tunangan urang, atau marampok marampeh bini urang, atau marompak paga larangan, taserak aik ka bumi, tabayang malu ka langik. Kalau baitu, inyiak manyukokan? Suko ndak suko, itu urusan lain, Sutan Rajo Angek. Sutan mangamukokan masalah hukum, ambo tanggapi sacaro hukum. Kalau baitu, lah taganggang kaki balek, lah tajumbai aka ka bagayuik. Alamat kabih kamanakan awak dijalo urang. Tunggu dulu, Sutan Rajo Angek. Ambo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan. Sutan kan tahu, bahwa dang tuangku anak tongga dek bundo kanduang dikawinkan jo puti bunsu urang Sungai Ngiang Sikaladi dalam daerah Tiang Bungkuak. Bukan urang awak, tapi direstui dek basa ampek balai badan karapatan tertinggi di Minangkabau. Itu dak bisa dijadikan dayah hukumnyo. Sabab puti bunsu lah talanjua dilarikan cindua mato, mako tanjuran kuah lah takacau, dagiangnyo tapaso dilapah. Sifatnyo darurat. Baik. Kalau Sutan mangatokan cindua mato lah tadorong mambawa puti bunsu ka Pagaruyuang, mako kini si Maspor lah tadorong kawin sacaro sarak. Nan ma nan tinggi martabat Sutan Rajo Angek jo Rajo Tigo Selo? Ambo indak tunduak jo hukum caro baitu, karano iko manyangkuik kamanakan ambo sandiri. Arago diri ambo talanyau. Hilangkah arago diri Datuak Parpatiah nan Sabatang tarsabab mangawinkan adiak kanduang baliau jo Aditya Warman, komandan parang utusan Gajah Mada? Tapaso, karano nan bakandak adolah urang bagak utusan Rajo Jawa nan tak bisa dilawan. Tujuan Aditya Warman ka Sumatera bukan mancari istri, tapi mancari tanah jajahan. Namun sajangka tanah Minang indak tajamah, kurisi indak condong rabah, daulat indak luak lambang. Mako mareka maayunkan langkah manuju daerah tanah Jambi, di sinan kukunyo mancakam, kakian tampek inggoknyo. Tapi parkawinan nan inyiak katokan tadi indak diristui dek Datuak Katumangguangan, sainggo rajo nan baduo batikai paham. Bukankoh itu nan dikatokan, datanglah ruso dari lauik, ditimbak rajo nan baduo, badiak sadatak duo dangkap? Bukan parkawinan itu nan disanggah baliau, tapi jalan pulitik lunak nan ditampuah Datuak Parpatiah indak bisa dipakai dek Datuak Katumangguangan nan badarah militan, nan manyonsong musuah jo padang basintak, bukan jo siasat jo rundingan. Ambo raso sulik Sutan mamahami nan tasirek dalam tambo. Kalau parkawinan macam si Sapa ko inyiak talalui, mako lalu pinjaik, lalu kulindan, ka banyak nan mairiang di balakang. Lamo-lamo batuka siriah jo karakok. Junjuang indak paguno lai, sabab karakok pandai manjek batu, biaso malilik rumpuik paik. Ambo arok Sutan Rajo Angek ka bisa mambedakan antaro hukum jo kabijaksanaan, antaro jabatan jo pribadi. Tapi ruponyo kaji tu talalu tinggi untuak Sutan, sainggo ambo bak barabab di talingo kabau. Inyiak kan tahu, bahwa ambo mamang indak basikola ka Jawa maabihkan pitih caro si Sapa. Tapi ambo rajin manyimak. Rumah sikola ambo masarakat dan guru ambo niniak mamak. Manuruik pituah Inyiak, kalau pangulu mangganggamkan pintu, mako anak buah marompak dindiang. Satitiak Inyiak limpahkan, salawik ditampuang urang. Pabialah kito cabuik lantak jo paga Minangkabau, sainggo indak basisiah lai padi jo banto, lah sarupo gandum jo injalai. Sutan Rajo Angek, nan tadi kito baelo baunjun dalam adat. Alah lah duduak tunggu atau guliang batang. Lah jaleh parsoalannyo. Baa nan kini? Iko pribadi ko ah. Di ambo nan kawin-bakawin ko kok dapek, ayo awak sumawak. Ah, tu ah. Alasan ambo bukan mancacek pamainan urang indak baragiah gadang ka awak. Tapi ambo kuatir urang lain indak ka bisa manyasuaikan diri jo awak. Ambo takuik tukang panciang dilarikan ikan. Apo nan Inyiak mukasuik? Adapun kito urang laki-laki di Minangkabau mampunyai tangguang jawab sabarek Singgalang jo Marapi, salaweh Singkarak jo Maninjau. Bahu kito ko barisi kaduonyo, nan suok untuak anak, nan kida untuak kamanakan. Bukan sajo anak jo kamanakan, taruih ka labuah ka tapian, lapeh ka kampuang ka nagari. Kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibao nak rang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Kok ado malu ka dilampok, kok patuik dagang dipulangkan, atau ka sawah ka taruko, mambangun koto jo taratak. Urang awak basausuang samuik, sabateh tenggang jo kalaka. Saujo salapeh, satanai salatakkan. Ka mudiak sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang. Indak sajo jo pitih, tapi jo kakok jo karajo, jo aka jo pikiran, jo maso ditolong juo. Sainggo ndak ado nan barek nan tak bisa dipikua, ndak ado nan ringan nan tak dapek dijinjiang. Lieklah. Lai urang awak nan talantar di parantauan, dima nan mauni buah jambatan, sia nan masuak daerah itam. Sabab raso basuku bapusako, raso baluak badaerah, lai bapacik arek bapagang taguah. Kok ino indak dibalah, tibo di malu indak baragiah. Iko nan ka dipaturun panaiakkan, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, tibo di kamanakan dipaliaro. Tapi kok indak tapacikkan nan bak kian, mako nasib kito taradok ka kamanakan nan manyumando ka urang lain, sapantun mamaga karambia condong. Ureknyo di ladang awak, dipaga, dipupuak, dikosi, disiangi, tapi buahnyo jatuah ka ladang urang. Awak nan punyo, urang nan buliah. Alah tadanga tu, Diang Sapa? Kok ambo lai mamacikkan pituah Inyiak tadi, lai ka baagiah ambo gala pusako, Nyiak? Ambo agiah. Hak si Maspar indak ilang dalam adat. Nan tak berhak jo gala pusako, iyolah sumando awak nan laki-laki dari nan barasal dari daerah lua. Sabab gala tu pusako, pusako tu jatuah ka kamanakan. Kok ka diagiah juo, nah, itu hanyo sabagai hadiah. Saratnyo saizin pusako nan punyo gala. Tantang isuak kaluarga si Sapa ko tingga di kampuang, baa nasib anak katurunannyo? Tantu mereka tapulau dalam masarakat, bak si cerek di padang lalang. Sutan Rajo Angek, adat itu indak sampik dan indak manyampikkan. Istri si Maspar ko harus dimasuakkan ka dalam salah satu suku di nagari ko di lua suku kito, suku Caniago. Suku itulah bakeh inggok mancakam, tabang manumpu bagai baliau. Dan itulah pulo suku anaknyo isuak sunduik basunduik. Tapi, lai ka namuah urang manarimo? Itu biaso dalam adat. Namun, sagalo sasuatu itu kan ado caro, ado jalan nan tarantang, ado paraturan ka dititih. Masuaknyo bapalau, kaluanyo bapalacuik. Ka ambo agiah anak-anaknyo arato pusako? Indak. Jan diagiah. Anak-anak indak berhak jo pusako ayahnyo, karano arato tu pusako tinggi namonyo. Tarkacuali arato hasia karingek cucua paluah, itu nan dinamokan pusako randah. Maspar. Kapado si Maspar ambo amanatkan, sabagai surang suami nan berwibawa dan bertanggung jawab, sadarilah bahwa awak juo mamak urang. Oleh sabab itu, kana dunsanak kamanakan, bela kaum jo pamili, patenggangkan korong jo kampuang. Bartindaklah bijaksano sabijaksanonyo urang mambunuah ula di pasamaian. Baniah usah leso, panggado jannyo patah, tanah nan usah luak lambang, tapi ulanyo mati sakutiko. Pandai-pandai iduik jo urang, tahu-tahu mambagi kasiah. Sarasikan muduik bakuliliang, suko nan tibo, sanang nan mananti. Jan bak ayam baranak itiak, sakandang lai sabaun tido. Kok lai pandai manceteh aka, layua lah sampai ka pucuaknyo. Tapi kok indak pancuang mamutuih, basunua juo di rusuaknyo, isuak diriang dililiknyo, indak dapek batenggang lai. Pado hakikatnyo, ambo indak kabaratan jo kawin silang macam iko. Tapi nan ambo gamangkan, dek maliek cilako ka nan kalah, lah banyak camin nan kabua. Mako di antaro nan talanjua kawin kalua, saibarat kacang malua junjuang, pucuak manjelo parak urang, jaso ka gagang baindakkan, utang ka tanah tak tabayia, maratok paga patang pagi. Mako kok lai amanat tapaliaro, pitaruah bapegang taguah, tandolah pandai maniti buyah, salamat badan ka subarang. Baitu pun kapado Sutan Rajo Angek, usah lupo di tampek tagak, awak lah mamak rang imbaukan. Mako, sabagai mamak, musti taguah jo riak nan maampeh, saba jo ribuik nan mandingin. Adat taluak timbunan kapa, adat bukik tumpuan kabuik, biaso lurah tajunan aia. Batua condongnyo mato ka nan elok, tunggang salero ka nan lamak. Tapi mato indak sapandang, salero indak saraso. Mato awak mamandang sumbang, di urang mulia padumiran. Lidah sarasi jo nan padeh, urang mambuek gulai manih. Itu biaso dek iduik campua-bacampua, caro balain surang-surang. Tuah anjiang cilako kudo. Tapi samantang pun baitu, kok ado pasangan guyah, Sutan mamacik pasak basi. Kok ado tanah nan umpang, sisik jo tanam baiak-baiak. Kok lai sato babuek, indak padi manggatok dapek, salibu diarok juo. Inyiak Datuak Parpatiah. Satantang pituah Inyiak tadi, ka ambo ganggam arek-arek, ka ambo gungguang ka mapai, bak jari mambawo cincin. Jikok salah ambo kumbali, kok talanjua ambo suruik, baa nan kini? Kini lah tibo golek di nan data, lah dapek aia nan janiah, lah basuo sayak nan landai, karano ulunyo lah mamudiaki, muaronyo lah bailiri. Lah basuo pamatang nan tarampa, ka tampek gajah manyubarang. Sagalo silang salisiah Inyiak datakan, sasudah ambo duduakkan di ureknyo, ambo sandakan di batangnyo, baimpun ka niniak mamak kami. Taradok ka diri ambo nan barubek, mungkin kurang lelo jo taratik, mungkin tangan tasitak, kaki tahantam, badan sakik, uruik patah, rila jo maaf ambo mintak, usah ambo dibayia utang. Insya Allah, ambo maafkan. Inyiak Datuak Parpatiah, lah ratak sandi rumah gadang, lah condong tunggak sagi lapan dek ulah gampo nan sadarok. Bariak taluak nan tanang, mamacah lalu ka tapian, salah di kaki ambo juo. Mako, salamo Inyiak marambah jalan kabanaran, aka basaua lah baputuih, rumpuik leso baluka tarang, kayu anaknyo lah rabah pulo. Tapi ciek nan ambo rusuah ambo gamangkan, kok tagaga urek batang anau, tasintak lalu ka pucuaknyo. Tantu gadang Inyiak ka takirai, tuah Inyiak talinteh, martabat Inyiak kok tagisia, rila jo maaf ambo mintak. Santano siang indak baliekkan, malam kok indak badangakan, anyuik nan indak tapintesi, lului kok indak tasalami. Ka baalah nasib pasisia bendi. Dek kudo buto, kusia pun buto, roda nan duo baliang pulo, tampan ka londong masuak lurah. Guno tak jua ka dibaleh, ka Tuhan ambo puhunkan, panambah timbangan amal baiak, isuak kok lai batarimo. Kapado mamak ambo Sutan Rajo Angek, mamak kanduang balahan diri, rasuak pambimbiang rumah gadang, palito bendang ruang tangah. Tinggi ambo ko mambawo ruweh, Mak. Gapuak ambo mambawo lamak. Lagak di baju urang basalang, pahamlah mamak tantang itu. Mako lah talendo mamak sadang tagak, tabulakangi mamak sadang duduak. Rilakan ambo tantang itu. Ka Tuhan ambo mintak ampun. Adopun badan diri ambo tapek bak rabuang nan sadang tumbuah, marentak mambosek dari tanah, maraso gumpam lah gadang dari batuang, miang lah gata dari urang, lupo ka urek nan tak cukang. Dan ambo ragokan mamak nan lah basipaik bak batuang panjang, walaupun tinggi malepai awan, taguah batareh jo sambilu, tapi runduak kulai ka bumi, manyilau rabuang nan ka gadang. Maafkan ambo. Satantang parmintaan maaf dari si Sapa, insya Allah ambo barikan. Indak cukuik jo tapak tangan, jo niru ka den curahkan. Jikok dikatokan salah jo silik, khilaf jo khilafat, itulah sifat manusia bawaan sajak Nabi Adam. Sadangkan guru lai nyo gawa, kononlah murid nan baru pandai. Waang lah kamanakan den, panaua badan di ma lamah, pambilai di ma den sensiang, tampat baiyo jo babaa. Kok untuang paik darah ang, isuak ka siliah badan mamak, ado warih ka manarimo, lai pusako ka batolong. Ha, jadilah, Sutan Rajo Angek, Mas Par. Bak kato-kato Sutan tadi, kini ko golek lah tibo di nan data. Dek kapa lai bakamudi, walau galombang ampeh-maampeh, baseru ribuik di aluan, tapi dek arah lai satujuan, sinan tabukak izin Allah, tajajak juo tanah tapi. Basyukur kito ka nan satu, untuang nikmat digandokannyo. Salamat kito di dunia, lapeh ka kampuang ka akhirat. A baa nan kini? Ibarat bajalan lah baparantian, bakato lah bakasudahan. A kok kito tuhuakan dengan iko, alah ka dalam bana ko, Sutan? Lah tapek bana, Nyiak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, kapado angku-angku cadiak pandai kami sajak di kampuang lapeh ka rantau. Sabagai anak mudo matah, kami lah mangakok barang nan barek, nan alun baban batu digaleh, yaitu mangacak adat jo pusako. Bukan to kami ria dek takabua, bukan ceceh karano aka, bukan to gendeang karano kain. Taga dek utang kaua batin, mancubo mananam mumbang di tanah tabiang kapanesan, untuangnyo tumbuah salai daun ka suluah urang di nan kalam. Indak ado mukasuik lain, indak ado itikad sumbang, barasiah kami tantang niat. Salain mangakeh bijo nan talamun, padonyo luluah sio-sio, bianyo tumbuah di balunan, nak baurek baaka tunggang, nak babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, nyo babungo babuah labek ka mungkanan urang sanagari. Alah kalaluan rundiangan kami, karano bagi kami angkatan mudo kini, dek ulah musim tuka batuka, dek iduik campua bacampua, lah takalok mato dek silau mamandang rono matoari nan tabik dari ujuang barat. Adat alah batinggakan, limbago bailang balanyokkan, gilo dirintang cayo bulan, palito nyalo bapadami. Padohal adat warisan lamo, barang mulia harago maha, payuang panji iduik di dunia, kabasaran budaya Minangkabau. Tapeklah misa jo umpamo. Pantun baringin manangah padang, nan ureknyo mausak bumi, pucuaknyo maukia langik, rimbun rampak di alam rayo, kayu sati tanam batuah, tahan ditapo patih tonggang. Jokok ujan tampek bataduah, paneh ka bakeh rang balinduang, haluan dagang dari jauah, pidoman musapir lalu. Mako batang itulah nan kami panjek, rumpunnyo lah kami pijak. Bapaguik batang gadangnyo, batitih dahan nan tarantang. Kami jambo rantiang pangka tangkai, manjawek buah sadang ranun. Mako taradok kaki nan tarancah bakeh naiak, tangan nan taresek bakeh turun. Tantu mungkin urek tagaga, pucuak tasintak, dahan ratak lalunyo patah, daun nan mudo koknyo gugua, tagoyang bungo sadang kambang, sagisia putiak baru lakek. Rila jo maaf kami puhun ka bakeh urang punyo adat. Salam takzim kami bari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.